L'accent de Chorfa. Attan dagi, attan dagi, Asirem. Modératrice, modératrice. Tajdidt. Nerna-d cwiya la modération. Xaṭi, wagi d... Yak. Oui, je regarde le privé, je regarde le privé, cœur noir. Ḥruḥ. C'est bon, j'ai lancé YouTube, hein. Dagi i yebɣa ad tban, les matchs. Tap, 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 super. Widak i yebɣan ad zewǧen, alit-d, alit-d ar ɣur-neɣ. Ad txedmem les fiches irgazen, tiqcicin, ceggɛemt-iyi-d en privé. Tawwurt n wul-iw ɣelqen-tt-in ɣef anaɣ a Costa. Costa. Ih, uɣal-d. Costa. Anwa wagi? Sifax. Sifax. Ad tesleḍ a Sifax? Twaliḍ-d anwa wagi, neɣ? Amek? Amek? Où ça? Raju tura ad k-d-iniɣ où ça. Isem-is ssiɛqa-yagi, raju ad k-d-iniɣ isem-is. Ah, Rmuḥ, Rmuḥ. Keččini wagi, neɣ? Ok. Aha. Ok, ça marche, je te crois. Je te crois. J'ai pas la preuve du contraire, donc je te crois. Aya, très bien. Xelɛeɣ mi d-tceggɛeḍ teqqar, tceggɛeḍ teqqar Lamia. Nniɣ-d Lamia, s-teqqar ad ixdem DJ, atan, atan. Nas. Nniɣ-as ad confirmer, teqqar wellah ma zemreɣ ad m-d-iniɣ. Non, non, t'inquiète pas, dayen, dayen, a Sifax, je te crois, je te crois, mazal ur k-d-ssukkseɣ, asma i k-d-ssukkseɣ ɣef tikkelt. Il faut être patient déjà, mais la patience, c'est une vertu. Argaz ur nezmir ad yeqqim tranquille, ça veut dire dayen, il faut pas, on peut pas compter sur lui. C'est dans la psychologie n tlawin tagi. Déjà, ma wen-d-iniɣ ṣebret, ur tezmirem ad tṣebrem, ça veut dire vous êtes trop pressé, ça veut dire mačči d sérieux ttnadim. Aywa! Amek akka, la même famille? Ayyah. D acu, d acu, ça va, d acu, aql-i am sseḥsiseɣ. Je suis sur toi, je suis concentrée. Les modérateurs-nneɣ ur stufan ara, sawleɣ-asen ur stufan ara, acu as-nxedmeɣ nekkini? Ah? Ils sont sérieux. Ula d Sabrina, elle est très sérieuse, hein, trop sérieuse. Bezzaf. Nebɣa ad tt-id-nesdévergondé cwiya, tugi. Ay, meqqret fell-ak, c'est vrai. C'est vrai, keččini d apapic, ad d-ilaq ad d-naf papic. Alors, Maǧid, acḥal lqedd-ik a Maǧid? Tesɛiḍ déjà l'affiche, rriɣ-tt kan en stand-by. Maǧid? Maǧid, aql-ak akked-k, ha? Anta? Asirem. Asirem daɣen tmeqqret fell-ak. Kečč acḥal, 28 neɣ 29 keččini? 28, meqqret fell-ak cwiya. Ah ouais, Asirem, Asirem i ilaq-as yiwen spécial, ḥaca nekk ad s-t-id-yafen kan, mazal ur d-yewwiḍ ara. Asirem kan, nekkini, je m'en occupe. Mazal ur d-yewwiḍ ara kan. Ah, consul, ɛeslama-k a consul. Dayen, testufaḍ. Zéro testufaḍ à la journée, maɛlic. C'est pas grave, hein. Vous mettez pas la pression, akka i s-nniɣ i Msṭafa ṣṣbeḥ-agi. Nniɣ-as, Msṭafa, pas de pression. Nekkini ma stufuɣ ad xedmeɣ live. Xedmeɣ-d les lives ṣṣbeḥ parce que c'est un autre public i netttuci. Mais kenwi ẓriɣ ur txeddmem, testufam ara, tesɛam les obligations. Y a pas d'obligation. Ḥader i teǧǧem lecɣal-nwen ad truḥem ɣer live n Lamia. Ḥader. Akka i s-nniɣ i Msṭafa, ak-iqqar xaṭi. Maǧid, acḥal lqedd-ik? Alger! La famille-inem deg Alger, Sabrina, ur teẓriḍ ara. Keččini ulac le sport a Maǧid, ddexxan, c'est sûr, leḥsab ṣṣut-agi tesɛiḍ akka. Tissit, mindak, ccemma, oui. Ini-d kan ṣṣeḥ. Xaṭi tissit. Aruḥ. Sportif keččini. Amek? Wacu daɣen keččini champion national? Am Sifax, wacu? Kickboxing. National, ak iqqar. Wagi, iɣleb-iyi nekkini, mi ur k-iɣlib ara keččini, iɣleb-iyi nekkini. Ouais. Ǧadula, anta tagi k-id-yajoutin a Sifax, a Jenwali. Muḥemmed Yasin, a Muḥemmed Yasin, iwacu d-ajoutiḍ Costa, iwacu? Ah, attan Kenza, dayen, jemɛen Kenza, snin nxemmem d renfort. Donc, keččini, donc, teẓriḍ a Maǧid, keččini champion national n kickboxing, akka? Ya, wagi d ajdid da. Kyushinkai boxing, agi, jamais entendu. Bon, champion national Kyushinkai boxing. Sifax, champion africain, la boxe, la boxe normale, non la boxe thaïlandaise. Boxe anglaise. Mais acu international, africain, tma. Acu l'international, mačči mondial, continental. I d-tenniḍ, non? Tettprépariḍ i championnat du monde? Ncallah. Kenza taɛzizt, ça va? Ça va, lḥemdullah. Atan rniɣ-d Asirem. Rniɣ-tt-id ar la modération, les commentaires. Rniɣ-tt-id ar la modération globalement, parce que tɛeṭṭel, tɛeṭṭel, nettat teqqar txeddem les commentaires. Je lui ai déjà proposé, tenna-yi-d ur stufaɣ ara. Ass-agi atan testufa-d. Donc, c'est un renfort. Sabrina tebɣi ara, Sabrina non plus, elle voulait pas. Ma qetlekx. Itbeɛ-ikem-id kemmini, ihi, a tikkelt-agi. Kemmini i d-yetbeɛ. Ruḥ. Acu i yeḍran? Nekk i t-id-iceggɛen akken zdat, nekk. Ayɣer mazal Costa yettmenṭar dagi alors que neṭṭef-it? Ad k-iqqar, wellah! Ma xedmeɣ-d l'annonce, uliɣ ad xedmeɣ f lxedma, je lui ai donné le bénéfice du doute. Xaṭer taqcict-nni i d-iceggɛen winna, elle est pas sûre. Teqqar, walaɣ-t, mi ur ẓriɣ ara acu i d-yenna. Yeggul-d wellah. Meskin, teẓriḍ iwacu i t-ǧǧiɣ? Akken kan i s-poseɣ la question, ruḥ-as cwiya ṣṣut-agi, ḥusseɣ-as i ṣṣut-is yettergigi, ini-as, ma qelna walu. Il était super gêné. Ǧǧiɣ-t. Yeqqar ṭṭfen-iyi ar Muḥ. Aya. Tewweḍ-d Kenza, Kenza, elle est pas aussi cool que moi. Kenza teqqar acu ixeddem dagi, neṭṭef-it, c'est bon. Mestafa-yim. Ulac, ur ɣ-d-ixdim ara l'invitation. Ur ɣ-d-ixdim ara l'invitation. On parle de Costa Sifax, aya Sifax. Acu agad a Sifax, acu agad. La as-nagiɣ akk. Il peut pas, atan di lǧanaza, yenna-yi-d. Nniɣ-ak ur ttruḥu ara, ur ttruḥu ara di lǧanaza. Nniɣ-ak ur ttruḥu ara di lǧanaza. Ur ttaḍsa ara, ur ttaḍsa ara lǧanaza. Tagi, ki d-walin akk tilifun-agi, ad tettaḍsaḍ. Xaṭi. 14 heures à peu près. À 14 heures i teldi. Acu-d kan, acu-t akka Fatiḥ? Aya iruḥ-iyi le commentaire-nni. Maǧid, pratiquant, Maǧid. Iruḥ Maǧid. Axaṭer on n'est pas réactif, ulac Kenza, tebbeḍ Kenza, ilaq ad neqqim en garde à vue, ad nsellek les annonces. Sinon, ad tɛeṭṭleḍ. Costa عنده 27 ans, mazal ur صغير, ما لقيتش وحدة صغيرة تليق له. Salut Marseille. D kenwi i d-ixedmen dagi, Iɛekkuren, la famille. Salut Malik. Ça va. Amek i tettiliḍ? Anwa d-iheddren? Theddrem en même temps, Ɣa akked Malik. Ah, ur d-tehdireḍ ara Malik, d'accord. Ra, tesɛiḍ l'affiche a Ɣa, neɣ walu? Tesɛiḍ l'affiche? C'est une langue que tu ne comprends pas, tagi. Ma tesɛiḍ l'affiche. Anda telliḍ? Anda telliḍ ɛni? Wacu la gare? Ah, ok. Yelha, ihi. Et donc, tu es sûr? Acu txeddmeḍ dagi? Tluleḍ en France? Tluleḍ en France? Tuliḍ si tmurt? Aṭas ayagi segmi d-tuliḍ si tmurt? Rrus, aha, ok. Ah. I tura, i wacu tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Tu es tombé sur la tête. 25 ans. 25 ans, tu es tombé sur la tête, mon frère. 25 ans, c'est jeune. Ok, ok. Tura ad uɣaleɣ ɣur-k a Ɣa. On voulait juste savoir est-ce que tu étais vraiment sérieux. Teẓriḍ akk les règles live-agi, neɣ ur teẓriḍ ara? Tu les connais? Tura i d-tuliḍ. Donc, live-agi, c'est un live. Nesɛa, on a développé un outil de matching. Donc, on va te poser une série de questions. Ad nwali le profil-inek, le profil recherché, ad nwali ma yella, asma yemlil le profil-inek avec le profil recherché de quelqu'un et le profil recherché de quelqu'un ad yemlil akked le profil-inek. À ce moment-là, je vais vous mettre en relation. Twalim, ad teffɣem si TikTok, ad twalim est-ce que vous vous entendez, non, vous vous entendez pas. Si ça marche, tant mieux pour vous, sinon, ad tuɣalem di sin, ilaq ad tuɣalem di sin avec la même version, ilaq yiwen ad yeffeɣ diri-t. Ma yella teffɣeḍ kečči diri-k, ad k-nekkes, ma yella teffeɣ-d nettat diri-tt, ad tt-nekkes. Et on va vous rematcher avec quelqu'un d'autre. Simplement, ilaq ad k-id-naf dans un autre live de mariage, ad txedmeḍ l'annonce pour rencontrer d'autres filles. Ilaq ad k-id-nessukkes de façon globale, irkelli pour tout le monde. Ilaq ara ad ɣ-d-tceggeɛ une fille, ad ɣ-d-yini, parce que aql-aɣ en live, aql-aɣ en live. Donc, ur ilaq ara ad ɣ-tceggeɛ une fille un message, ad ɣ-d-tini iceggeɛ-iyi-d l'invitation, iceggeɛ-iyi-d un message, ixdem-iyi akka, ixdem-iyi akka. Bien sûr, aql-aɣ di tmurt ihi, Leqbayel i nella. Exact. Je suis là pour te rappeler ta mère. Exactement. Donc voilà, voilà, c'est pour ça que xedmeɣ live-agi, tu sais. Ufiɣ aṭas les jeunes ḍaɛen di TikTok, nniɣ-as ad ruḥeɣ ad ten-id-rreɣ akk s abrid. Non, mais façon de parler. Ttmenṭaren di TikTok, akk ttruḥun gauche droite, nniɣ-as ad ten-id-awiɣ akk ar deg, ad ten-jemɛeɣ, ad ten-ɛasseɣ. Win i ixedmen akka, akka ad t-id-ṭṭfeɣ. Donc, ça te convient que je te guide ccuruṭ, y a rien qui te fait peur. Aïe, aïe, aïe. Oui. Da nxemmem carton jaune ɣef le vocabulaire i tessexdameḍ akka. Ouais. Ouais, j'ai capté, oui. Ouais. Non, mais machin. Salut. Samir, Samir, je te jure, je m'occupe de ton cas. Ṣṣbeḥ-agi, j'ai pensé à un profil. Ceggɛeɣ-t, d'ailleurs, balak twalaḍ-iyi kecmeɣ-d ar le profil-inek, peut-être. Twalaḍ-iyi kecmeɣ-d. Taqcict-nni i k-présentiɣ akken? C'est bon, nemsefham ara, c'est bon. Xlaṣ, vous passez à autre chose. Nniɣ-as, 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 thedreḍ-iyi-d, thedreḍ-iyi-d, même teḥkayt-nni d la mi tebda akk iyi-d-tḥekku, nniɣ-as, non, c'est pas des excuses. Akk annect-agi d-tenniḍ, où y a rien qui justifie belli l'attente-agi irkelli. Tenna-yi-d, non, mais akkagi, nniɣ-as xaṭi. Taqcict i yebɣan ad tezweǧ vraiment, elle se rend disponible. Même si pour 5 minutes, 10 minutes, juste bac kan tu vas appeler la personne, ad s-tiniḍ, excuse-moi, ass-agi j'ai tel truc, j'ai un empêchement, voilà l'empêchement i sɛiɣ. Neɣ ma ulac, tu travailles toute la journée akked lɣaci, tu n'es pas vu, twaliḍ ara, ur tezmireḍ ad tafeḍ téléphone, et cetera. Maɛlic, ulac deg-s aɣbel, mais tu prends 5 minutes, tu dis, tu avertis la personne. Tameddit, tu lui accordes le temps nécessaire. T'inquiète pas, je me suis occupée de ça. C'est pour ça que le match a très raquette. Allô ? Oui, bonjour madame. Oh. Oui, non, mais je me suis trompée, je voulais une mutuelle normale, médicale, enfin, normale. Non, pas encore. Je vais prendre déjà une mutuelle normale, après je prendrai ça. Bah, je voudrais bien une mutuelle, parce que bon, j'ai quitté mon travail et là je suis en auto-entrepreneur et du coup je voudrais bien prendre une mutuelle pour ma couverture personnelle. Je suis mariée, mon mari et mon fils sont sur la mutuelle du travail de mon mari. Je voulais savoir si je prenais la mienne toute seule, combien ça va me coûter. Xdem de la musique. Alors, Maǧid, acu-d awal akk deg mačči? Ad nuɣal ar zzwaǧ neɣ mazal-iken akked les hôtels? Ay, ma tebɣiḍ ad tḥerseḍ meskin Costa-agi, tebɣiḍ ad tḥerseḍ akken zha, ayɣer akka? Alors, d ayen ur tekfam, les hôtels. Asirem, d kemm akk i iheddren ɣef les hôtels. Ur ẓriɣ ara wacu tettṛaǧuḍ akk Costa, wellah ma fehmeɣ. Samir. Ad uɣaleɣ ɣer l'affiche-inek a Samir. Nniɣ-ak, j'allais te matcher avec une fille super, ṣṣbeḥ-agi. Et attends, je vais remettre les idées en place. On va finir avec le sujet de teqcict-nni avant. Nniɣ-ak, teḥka-yi-d akk amek, comment que ça s'est déroulé votre affaire. Nniɣ-as, la faute-im. Nniɣ-as, ken-dématchiɣ, mais ça sera de ta faute. Parce que nniɣ-ak, sfehmeɣ-ak-d, nniɣ-as, quand tu tebɣiḍ ad tzewǧeḍ vraiment, tu te mets disponible, tu accordes le temps nécessaire à la relation pour faire connaissance, temsefhamem, temsefhamem, ur temsefhamem ara, temsefhamem ara, tagi, c'est une autre histoire. Mais ma yella, tiqcicin, je l'ai dit plusieurs fois des lives depuis, d'ailleurs, c'est l'une des histoires que j'ai reçues, bac kan nniɣ-as-d, tiqcicin, kunemti ay tmesxiren, parce que ad tceggeɛ ad k-tini, xmi l'annonce, xmi l'affiche, xmi l'affiche, la tinsisti, nekk as-iniɣ tagi tebɣa ad tezweǧ azekka. Tinsisti, mbeɛd mi s-tceggeɛ les profils ay d-inint, argaz-nni ad d-yuɣal ad d-yini, elle est pas disponible. Tceggeɛ, atan ṣṣbeḥ-agi la même chose, iceggeɛ-iyi-d yiwen, matchiɣ-t akka, acḥal n teqcicin i yi-d-yennan alammi matchiɣ akked-s, nekki matchiɣ-t akked tayeḍ, le jour anda i t-matchiɣ, taqcict-nni as-teqqar, je suis pas disponible, je suis pas tihin, tihin. Ttselleɣ, ouais. Mazal ur yesɛi ara l'affiche, yesɛi ara l'affiche a Samir, yesɛi ara l'affiche. Mazal ur yesɛi ara l'affiche. Voilà. Ih, lɛali. Ih. Ɣef wacu, je vais être choquée? Idrimen, neɣ, ah. Tenɣiḍ-iyi s t'as compris, t'as compris keččini, ah. Tqellqeḍ a Samir. Yesɛa la fiche, yesɛa la fiche, nniɣ-as. Kenza! Asirem, xedmeɣ-am d akadu ula d kemm, Asirem, ah. Alors, Samir, j'ai essayé de, ruḥeɣ ṣṣbeḥ-agi, j'ai pensé à une fille, nniɣ-as ilaq, nniɣ-as la, balak, netta des fois tella teqcict-nni, nniɣ-as le profil n Samir, ilaq ad s-d-afeɣ yiwet top. Donc, sawleɣ-as et tout, après walaɣ belli meqqret fell-ak. Doctorante, ula d nettat dagi di Fransa. Ufiɣ-tt, nufa l'âge kan, ruḥ, nniɣ-as ad ruḥ ad waliɣ la fiche-ines. Nniɣ-as ad ruḥ ad waliɣ la fiche-ines, am d-iniɣ, mačči Fransa, neɣ mačči Fransa. Oh, tenwiḍ-as, yeɛni, wagi le critère. À votre niveau, c'est plus une question de géolocalisation. Ad tafem keččini, ad tafeḍ yiwet d timitelt-ik, qui d lɛali-tt, teɣra et tout, fahma am keččini. Nettat daɣen, à son niveau daɣen, ilaq ad taf yiwen am nettat, sinon elle va pas être bien, kečč ur tettiliḍ ara bien. Donc, nniɣ-as ad temlilem, akkagi, sur le papier, ruḥ ɣer la fiche-nni, kečč truḥeḍ fell-as. D'un an neɣ 2 ans, mačči aṭas, mais ula d nettat, tenna-yi-d akk, ok, tenna-yi-d, neɣ elle était contre, contre, tenna-yi-d, ttawɣa si tmurt impossible, tzewǧeɣ. Nniɣ-as, non, c'est un cadre et tout, kig après, d'après acu ɣ-d-tenniḍ. Neẓra ma d ṣṣeḥ, mazal ur k-n-demandi-ɣ ad teckeḍ les fiches de paie. Donc, nniɣ-as, d'après acu i d-yenna, c'est pas une histoire, akk tagi d Fransa, neɣ. Nniɣ-as, il lui faut quelqu'un qui a un profil qualifié, am kemmini. Nefṛeḥ, nekk akked-s nefṛeḥ. Tenna-yi-d ok, tenna-yi-d amek ara yexdem, ad nruḥ, ad nuɣal ar tmurt, neɣ ad d-iruḥ ɣer Fransa. Nniɣ-as, ok, tura ma yella temsefhamem ɣef wayen nniḍen, wagi balak c'est un détail technique. Tenna-yi-d ok. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ad waliɣ la fiche en détail. Nufa belli meqqret fell-ak cwiya. J'étais triste, hein. Tettbin moi, tettbin d tameṭṭut teččur d leɛqel. Teččur d leɛqel. Tenna-yi-d beɛna kullec, nekk mi s-nniɣ 42, tenna-yi-d beɛna kullec, armi yerra-yi. Ad k-d-ɣreɣ la, ma tebɣiḍ ad k-d-ɣreɣ quand même l'annonce-ines, tu vas voir. Ad k-d-ɣreɣ l'annonce-ines. Tesɛa 44 neɣ 45. A Samir. Hélas, meqqret cwiya. Tettbin-d top, une dame top. Mačči une dame dɣa, d tameṭṭut mature. Tayed, nekkini deg umi ixuṣṣ réseau. Aha, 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 sérieusement, Samir. Qrib dagi, high-tech, i d-teqqareḍ ixuṣṣ-iyi réseau. Ça va pas yakk. Bonjour Lamia, je vous remercie pour les efforts. Je suis une femme kabyle de Tizi Ouzou instruite. Je vis en région parisienne. 45 ans, je suis en situation régulière, je travaille. Je cherche un homme kabyle instruit, ta, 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 respectueux et responsable. Le reste, c'est du feeling. Oui. Alors, ça, c'est fait des études en économie. Hey, oui, j'entends. C'est rien, hein. Non, je la donne à personne, à part Kenza. Oui, Samir. Aql-i ttwaliɣ le profil-ines a Samir, ad s-ceggɛeɣ message. Ad s-ceggɛeɣ message, ad s-iniɣ si ça la dérange pas, keččini ça te dérange pas. Bac ad thedreḍ. Oh, Samir, tenniḍ-as ɛni ma xeddmeɣ akkagi, je fais rien. Tenniḍ-as ma tṣubb akkagi aqerruy-iw, ça veut dire dayen ur yi-d-smeḥsiseɣ ara, yi-d-smeḥsiseɣ. Ttɣal am urgaz-iw, ah, ma tettwaliɣ ara ar wallen, i d-smeḥsiseḍ ara. Irgazen, waqila tesɛamt tagi, ah. Ma s-hedreɣ, iruḥ-as-id argaz-iw ad fehmeɣ, atan dagi zdat-i. I l'internet-agi, atan kif kif, d tilifun, d tilifun, d yiwen, d yiwen. Wallah. Bon, mais zmaḥ netta, ça va la déranger. Sinon, ça te dérange pas, keččini. Pour échanger, ne serait-ce que pour échanger. Nettat, bon, en tout cas, nettat, le message-agi i d-xedmeɣ akka, il est court, mais Ack-itt. Elle a un visage doux, la photo-agi i d-tceggeɛ. Elle a un visage doux, plein de, comment je vais la décrire ? Je vais la décrire, Tiziri, isem-is Tiziri. Je vais la décrire. Elle a l'air d'une femme douce et mature. Je vais la décrire comme ça. Oui. Isem-is Tiziri, je sais pas. Nwali. J'avais la match semaine iɛeddan, i d-yeɛǧeb urgaz-nni, nniɣ-as la ma présenter-ak-t-id. Amek i yexdem, iruḥ iceggeɛ-as l'invitation. Tceggeɛ-iyi-d l'invitation, tenna-d almi d wagi i tebɣiḍ ad yi-d-présentiḍ? Nniɣ-as la d wagi, dayen tixer-ik, bloquer-it. Ɣef bloquer-it. Tenna-yi-d ad t-nbloquer. Donc, c'est pas la peine ad tnadiḍ Tiziri yellan di le profil-inu, tceggɛeḍ ur tt-répondint ara. Fallait fille sérieuse ur tt-répondint ara, tidak ay ttnavigin ay d-répondint. La, llant teqcicin dagi ɣur-i di live-agi-inu, je te jure, ça fait des semaines. Tceggɛent-d akken i mazal, mazal qqiment, ad k-qqarent almi, wellah lɛaḍim, ur nettbuji ara seg-a ma tufiḍ-aɣ-d. Ma ur d-tufiḍ ara kemm, aql-aɣ neqqim. D irgazen, ḥaǧa tin ay engagen les filles sérieuses i sɛiɣ, am Tiziri-agi, am Farida, am, anta ad d-mmektiɣ, ad d-mmektiɣ Yasmine, ad d-mmektiɣ aṭas. Elles sont là quotidiennement, terna ttɛeddayent-d souvent, terna s-ttiniɣ, balak ɛeṭṭleɣ et tout, i d-nnint non, neqqim kan dagi. Ma tufiḍ-aɣ-d, tufiḍ-aɣ-d, sinon aql-aɣ ad nettraǧu. Pour te dire, hein. Donc, arrac, ad ken-id-nettaf, c'est pour ça ur tent-id-ttafeḍ ara ailleurs, tidak-agi yettmatchiɣ akka. Souvent, le même profil, ad t-matchiɣ plusieurs fois. Bac kan, parce que ẓriɣ belli c'est une personne sérieuse, txeddem-iyi-d les retours détaillés, d acu i yeḍran en détail. Bac ad nwali anwa i yesxeṣren. Donc, qqimet kan sérieux. Win i yebɣan ad yezweǧ, ad yini bɣiɣ ad zewǧeɣ. Ad iruḥ ɣer yemma-s, yini bɣiɣ ad zewǧeɣ. Mačči kul 5 dqayeq ad iruḥ ad s-yini, ay ma tufiḍ-iyi-d, ay ma tufiḍ-iyi-d. Ay d-ttnadiɣ, ay d-ttnadiɣ. Donc, a Samir, ɛass, atan, sûrement d taxeddamt, elle travaille, nettat. Ceggeɛ-as un message, neɣ ça le dérange pas. Ma yella tenna-yi-d ok, je vais lui dire, ay tceggeɛ son numéro WhatsApp, hḍer yid-s, on sait jamais. Ok, Samir, tqelliq ara, aql-ik di lbal-iw, tu es un, tbaneḍ-iyi-d d argaz lɛali, donc, je m'occupe de ton cas, t'inquiète pas. Ttagad, ça veut pas dire ur k-n-ceggɛeɣ ara message kul 5 dqayeq, ça veut dire dayen, je suis passée à autre chose. Ok, Samir? Nekkini, je ttuẓuɣ aqerru lɛibad. Ma sɛiɣ kan quelque chose d'intéressant à te dire, je vais te contacter, mais sɛiɣ quelque chose d'intéressant, aql-ik ad tetraǧuḍ. Mais sache que ma tbeddleḍ ṛṛay, tu veux plus attendre, ini-yi-d, Lamia, j'attends plus. Kkes la fiche-nni-inu. Comme ça, dayen, kkseɣ si leḥsab-iw akk. Tu es à la bonne porte. Tu es à la bonne porte, Samir. Tu es à la bonne porte, le sérieux. Le sérieux, ça yeḥwaǧ la force. La force mentale, la force psychologique. Sinon, c'est trop facile d'aller. Wigi, c'est trop facile akk, A Bougie, c'est trop facile, mais bac ad teqqimeḍ concentrée, ad teqqimeḍ tettraǧuḍ, yeɛni tu es sûre de ton choix, ilaq-ak une force mentale et une force psychologique. Bac ad teqqimeḍ inébranlable. Tettraǧuḍ, tu es sûre. Donc, xdem-iyi confiance, ad ak-d-afeɣ une femme, tagi neɣ d tayeḍ, ad ak-d-afeɣ une femme bien. Ad tt-sɛeddiɣ di tisirt, di tisirt n zzit, ad tt-sɛeddiɣ akk. Ttagad. Ncallah, ncallah. Ad nwali. Ad nwali ma d ṣṣeḥ. Aṭas i d-yennan zzit n wass, ad xedmeɣ dagi, ad xedmeɣ lmagaza n zzit uzemmur, tura mazal d-leḥq ula d taqeṭṭart akka n zzit. Ulac. Ẓriɣ, ẓriɣ. Non, yelha ara. Pétrole brut. Ihi, ixeddem i Sonatrach wagi. Gessab Fari, d afari. Ruḥ a Samir, ihi, aql-ik tebɣiḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ, ay yettṣuni tilifun en plus. Merci Samir. Nezmer ad nqeṣṣer cwiya Samir, neɣ ur nezmir ara? Iruḥ. Samir, serreḥ-aɣ ad nqeṣṣer cwiya. Il est gentil. Il est un peu brut de décoffrage, je trouve, mais il est gentil. Farid. Farid, tesɛiḍ la flèche neɣ mazal? Azul. Tu as déjà une flèche, neɣ? Ah oui, zwar-ik-id Farid. Tettalim-d, ttwaliɣ anwa i k-d-yezwaren, t'inquiète. Ah. Jamais d-tuliḍ, c'est la première fois d'aller. Ayɣer i as-neǧǧ la place i wagi, parce que ad ixdem akk la flèche-ines. Rriɣ-t-id a Samir, maɛlic ad nqeṣṣer cwiya. Bɣiɣ ad teqqareḍ soyez objectif direct, direct. Maɛlic ad nqeṣṣer cwiya, neɣ? Nekkini heddreɣ aṭas des fois. Neɣ les modernes. Eh, d'accord. Karim, Karim, arju-d a Karim. La, nekkni l'annonce dagi mačči ta, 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 ta. Ad teqqimeḍ akked-neɣ waḥed 10 minutes, ma tesɛiḍ ara lweqt, xas ruḥ. Uɣal-d ma tesɛiḍ lweqt. Eh. Ruḥ. Ad txedmeḍ la cam, tzemreḍ ad txedmeḍ la cam. Eh. Ruḥ. Eh, on sait jamais, ur testufaḍ ara akk wannect-agi kan, uɣal-d ma testufaḍ. Atan xedmeɣ-iyi-d l'invitation la cam. Eh, dqiqa kan, ah. Une, 2 secondes, ad k-nwali kan amek, anwa-k keččini. A Samir, aql-ak di tmurt keččini, neɣ ay d-qqaren Samir, Samir, atan di tmurt. Aql-ak di tmurt. Ruḥ, xdem-d la cam, xdem-aɣ-d la cam tura rapidement. Bac ad stufuɣ ɣur-k. Ay d-fkeɣ 5, 10 minutes. Est-ce que tceggɛeḍ-iyi-d la, i tceggɛeḍ ara walu, i tceggɛeḍ ara aucun message. Ruḥ, accepter l'invitation. Mačči on va pas accepter, enregistrer. Asirem. Asirem, riɣ ad nukk tijeǧǧigin-nni-inem. Akken c'est le cas. Merci, Asirem, taɛzizt. Teqqimeḍ-iyi-d ad tettmuddireḍ dagi acu teswiḍ, am kemmini am Kenza, am Mustafa. Sabrina, ad m-d-fkeɣ la modération. A Karim. Xaṭi, xaṭi, arma ilaq ad txedmeḍ la cam, ça fait partie des conditions d'accès à le processus lamiya. C'est ça. Dit comme ça, dit comme ça, ça a pas l'air très bien. Tagi jamais ɣ-tt-id-proposin a Kenza. Ad sen-d-ceɛleɣ i les modérateurs-agi kan. Ulac chef modérateur dagi bac ad ɣ-d-yefk ṛṛay-is. Anwa? Tout à fait. Ulac chef modérateur ad ɣ-d-yini, d Meṣṭafa ad ɣ-d-yesmeḥsis. A Meṣṭafa, s-nserreḥ neɣ s-nserreḥ ara? Il a dit non? Bah, yugi Meṣṭafa. Tuǧǧaɣ tt-txemmeḍ a winnat. Oui, Samir. Dayen, ǧǧa aql-aɣ ad s-nxeddem l'annonce i Meṣṭafa, i Karim. Meṣṭafa wen-iqqar non. Le chef modérateur n yergazen d Meṣṭafa, teqcicin d Kenza. Qqaren non, non. Farid, ɛas-d mi testufaḍ, je pense que tu es occupé. Mi testufaḍ uɣal-d, s'il te plaît. Testufaḍ, ok. Amek akka i s-tekkes la caméra d'un seul coup? Kenza, il avait la... Désabonné en une seule seconde. Il avait la cam il y a 2 minutes, non? C'est... Ttagad, ttagad. À vos ordres, chef. Farid, tzemreḍ ad txedmeḍ la cam, mačči akka nekkini ḥareɣ di l'affaire-agi. Kenza, tu es d'accord avec moi neɣ xaṭi? Il pouvait mettre la cam il y a 2 minutes, neɣ ala? Ben, j'ai dû confondre alors, j'ai dû confondre. Ruḥ a Farid, ceggeɛ-iyi-d la photo di privé, ceggeɛ-iyi-d la photo di privé, s'il te plaît. Regarde, ad ak-xedmeɣ la bulle pour te faciliter la vie. Ceggeɛ-iyi-d un message. Irgazen, ilaq ad d-alim en guest. Ur nettaṭṭaf ara les annonces en privé. Irgazen alit-d en guest, ah. Tiqcicin kan en privé, tiqcicin ad tafemt une photo épinglée di lmur-inu. Akk avec les informations demandées. Les informations demandées, rnumt-iyi-d la photo, rnumt-iyi-d la vidéo. Mačči la vidéo, l'audio. Akk xedmeɣ les fiches. Irgazen i ilaq obligatoire ad alim ar guest, neɣ mačči ur xeddmeɣ ara la fiche. C'est bon, Farid, j'ai reçu. Je dois aller. S nnwaḍer, ayɣer s nnwaḍer? Akka i gant wallen-ik akka. Trop facile, tceggɛem s nnwaḍer. Nekki ma kkseɣ nnwaḍer, regarde, je suis moins belle d'un seul coup. Akka ad uɣaleɣ bien. Trafic. Alors. À vos ordres, chef. Chef modératrice. Alors, Farid, on peut commencer. Dayen, tu as, vous êtes la dernière. Eh, c'est de la fiche. Yezmer lḥal ur yi-d-tceggɛeḍ ara la photo, c'est pour ça. Ur k-matchiɣ ara, aql-ik en stand-by. A gma, nniɣ-ak-d, ad k-kkseɣ stand-by, ma yella ma tceggɛeḍ-iyi-d la photo. Anwa? Samir? Mazal ur d-répondre ara Samir. Neɣ d taxeddamt-a. L'essentiel kečči mačči d le duché. Acu am d-iniɣ? Acu d-mmektaɣ isem-is tagi? Acu d-mmektaɣ isem-is, ur d-ḥergeɣ ara directement le profil-ines. Oui. Anta? Ah ouais. Il est retenu, ṣṣeḥ, lɛali-s. Amek akken Fariza, isem-im, ttuɣ isem-im, Fariza, amek akken i d-yenna? Amek akken i d-yenna winna? Ur ḥeqqer ara, ur ḥeqqer ara Samir, normal. Zzenzeɣ-ak-tt-id. Twalaḍ-tt physiquement neɣ ur tt-twalaḍ ara même pas? Ur tt-twalaḍ ara physiquement, nekkini walaɣ-tt physiquement, donc c'est pour ça i k-d-nniɣ walaɣ les photos-ines, mačči tt-walaɣ ara physiquement, mais walaɣ les photos-ines. Ḥader ad tɛawdeḍ ccgaḍ, twalaḍ la photo-ines. Ça y est, dématché ka. Ẓriɣ axaṭer argaz nekk ixeddmen akka kan s-hedreɣ ɣef physique, i d-yerǧu ad uɣaleɣ ad waliɣ. Hey. Ur temsefhamem ara, vous êtes pas sur la même longueur d'onde du tout. Les garçons, ils sont sérieux. Llan ula d warrac, llan widak qui sont pas sérieux. Anwa, win akken i ixeddmen les mariages? D ixerf-as, meskin. Je cherche ta fiche. Strasbourg, atan ufiɣ-k-id. 36 ans, Strasbourg, Draɛ Mizan, divorcé avec un enfant de 5 ans. Akka, niveau bac plus, txeddmeḍ sécurité incendie actuellement. Tesɛiḍ 1m78, patati patata. Bon, d'accord, normal. Enregistrer et matcher. Oui, Samir. Neɣ Farid, anwa d-iheddren? Oui, Samir. L'essentiel tecbeḥ. D ayen i k-nceggeɛ. T'as pas su attirer son attention. D ayen i k-nceggeɛ, tugiḍ, acu ak-d-iniɣ nekkini? Anta? Ah, isem-is? Tesliḍ a madame, atan ihi. Ɛas d acu ad d-yeqqar, mi telliḍ dagi, mi telliḍ yid-neɣ, donc ttekla. Ɛeslama madame, amek tettiliḍ? Ɛeslama madame, amek akka mazal ur s-d-tufiḍ ara i mmi-m? Ur s-d-tufiḍ ara yiwet si tmurt? A yelli, ccerṭ-is d ameqqran, mmi-m, am yeqqar l'essentiel ad tt-yecbeḥ. J'espère que yecbeḥ netta. Netta iceggeɛ kan s les photos, ẓriɣ ama yecbeḥ n ṣṣeḥ. Wi kem-icekkren a tislit, wi kem-icekkren a tislit. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, merci. Aya zeyneɣ, tura ma kan yuɣal ɣer tamɣart, mi lliɣ jeune, umi i d-qqaren tzeyneḍ akk. Acḥal ay tefkeḍ, acḥal ay tefkeḍ di leɛmer-im? Acḥal? 35. Xaṭi. Ṣaḥḥit. 40. J'ai le même âge que votre fils, hein, madame. Sɛiɣ le même âge que lui, netta. Ah, zewǧeɣ, sɛiɣ mmi nekkini, dayen friɣ-tt. Fukeɣ, fukeɣ. Introuvable ihi, ihi kan ad iḥbes anadi si tura. Ulac. Kenza. Yessi-s ɛeẓẓugen akk akkagi. Ini-as ihi, ini-as i yemma-k dayen, introuvable. Deg nadiɣ yiwet, à peu près. Mačči. Nniɣ-ak ceggɛeɣ-ak-n bien faite. Ceggɛeɣ-ak-n, elle était bien tin i k-n-ceggɛeɣ. Mais dayen, tinna c'est mort. Tɛawed dayen, nniɣ-as. Nniɣ-as akken nɛiwed kullec à zéro. Xmas dders, nniɣ-as nɛiwed kullec à zéro. Ad s-ternuḍ une chance. Ah. Teẓriḍ anda elle travaille? Tu sais où est-ce qu'elle travaille? Yiwen n centre i yellan akken di Alger. Teẓriḍ anda txeddem? Ur k-d-tenni ara nettat? Dɣa kan dagi ay d-iniɣ, ɛinani, en public ay d-iniɣ anda txeddem. Yella yiwen umkan akken di Alger, zmireɣ ad d-iniɣ anda-tt. Impossible. Tu veux réessayer, c'est yak? Non, je pense pas. Dayen, nniɣ-as, ifuk. Naɛam. Ẓriɣ, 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 d yemma-k, d yemma-k, nnas ur kem-yecka la tislit. D yemma teḥḍer xalti, neẓra ḥaca lxir ad ɣ-d-tiniḍ fell-as, ad ɣ-d-tiniḍ yettcummu, ẓriɣ lukan ad icum ad d-tiniḍ ad tessreḍ, ur d-teqqareḍ ara. Tebɣa ad tzewǧeḍ, mais wallah a madame, ad s-d-afeɣ yiwet bien, ad iṣber kan. Yeqqar bɣiɣ kan zzin, ur bɣiɣ ara ḥaǧa nniḍen. Ihi, ihi, c'est pas la peine ad rẓeɣ aqerru-w, d-afeɣ yiwet teɣra tecbeḥ et tout. Yiwet tecbeḥ kan, point. L'éducation, c'est bien, tetturebba, tecbeḥ, c'est tout. Ah, ya Rebbi, Rebbi. Ih, d'accord, ih, Samir, d'accord, d'accord. Dayen ihi, dayen ihi, akked mačči akked Tiziri, ah. Tiziri daɣen lɛali, en plus teɣra, en plus attan di Fransa. Tugiḍ, qqim. Ay d-afeɣ yiwet 20 ans, yiwet waḥed 35, 46. Je vais réfléchir, a Jida. D zzin kan i tebɣiḍ? Ilaq jamais tezweǧ, neɣ? Il y avait yiwet. Ah, je vais réfléchir à la question i k-d-iniɣ. Je vais réfléchir. Je te tiens informé de toute façon. Ad uɣaleɣ ɣer Farid Strasbourg. Naɛam. Oui. Ṣaḥḥit a Samir. Ṣaḥḥit, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, c'est gentil, wallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci Samir. Jda-yi-d afeɣ tameṭṭut ma d-isal ccɣel. Ṣaḥḥit, merci. Tesrim ad asaf, lebḥer f iman-nwen, ruḥet kan. Merci a madame, tanemmirt imi d-tuliḍ yid-neɣ, c'est gentil. Am tt-id-yawi ar dinna, am tt-id-yawi ar dinna neɣ xaṭi? m-tt-id-yettawi ara ar dinna, yax. Nniɣ ur m-tt-id-yawi ar din. Alors, am iqqar bɣiɣ-tt kan tecbeḥ, tecbeḥ tetturebba, yelli-s n tfamilt, c'est tout. Yelha. Ur s-qqar ara, ad qqar ara, ad qqar ara, TikTok, ta la boîte-ines ad teččar d les messages. A Samir, ur ttqbal ara les invitations, tani llan wid d-iceggɛen les invitations, ǧǧet ad qqareɣ ḥaǧa anwa. Bougie solitaire, art et déco. Art et décor. Art et décor. Tu n'es pas son genre, hein. Bac ad m-d-iniɣ art et décor. Qqim tranquille. Salut Samir. Nniɣ-d en France kan, ur d-nniɣ ara ad tili spécialement di Strasbourg. Divorcée avec un enfant de 5 ans, hein, qui dit, ok. Ouais, t'as répondu à toutes les questions, c'est bon. Ad k-ɛiwdeɣ lmatch ad nwali. D acu i yebɣan ad walin, ad ruḥen ar la plateforme-agi ad walin. Tu matches pas, iwacu tu matches pas? Acḥal kečči? 36. Ah non, kečči tenniḍ-d ilaq ad tili, tu acceptes une femme divorcée neɣ veuve mais sans enfant, akka i d-tenniḍ. Tebɣiḍ ara ad tesɛu les enfants. Ruḥ, ruḥ. Sara, iwacu ur tmatchiḍ ara akked Sara? Ah, tesɛa deux enfants. Zeɛma Sara, ur ẓriɣ ara wacu tettmatchi Sara, rriɣ-tt en stand-by. C'est en instance, mazal ur d-yeffiɣ ara le jugement. Faut être en... Elle est en instance. Tiqcicin, tidak divorcées, ma yella ẓriɣ belli les procédures en France weɛrit, ça prend du temps et tout ça, mais ma yella ur d-yeffiɣ ara le jugement, c'est pas la peine ad truḥemt ar dagi, hein. Tentamimt les relations alors que ur d-yeffiɣ ara le jugement. Ma yella txedmemt balak la séparation des corps, interdit. Mais ma yella ur texdimeḍ ni la séparation des corps, ni le jugement ur d-yeffiɣ ara, c'est pas la peine. Tanemmirt a Daoud, tanemmirt-ik, aql-ik di les temps forts. Fort. Donc, les divorcés i d-yettruḥun, pas la peine, hein. Séparation des corps neɣ le jugement final. Ur t-id-tceggɛeḍ ara nekkini, mi argaz-nni ma iruḥ akka, am t-présentiɣ argaz, ad yili ur d-yettuɣal ara, yeddin alamma mazal ur tdivorsi ara. Teḍra-d. C'est pour ça je le dis. Mačči d. Acu d taḥkayt-agi, les papiers d-iqqar Mustapha Kenza? Ṣubb Kenza, ɛni. Farid, donc pour l'instant, t'as pas matché, toujours pas. C'est pour ça que je garde un message. Akken nceggeɛ un message. Salut Karim. Farid, t'inquiète pas. Ḥader kan k-id-naf ad tettmenṭareḍ, c'est tout. Tanemmirt-ik, ṣaḥḥit. Bye bye. Malik, ça va Malik? Acu d-truḥeḍ? D ṣṣeḥ. Juste pour les papiers, dɣa la ḥyala ddin Allah. Au moins, lɛeb-itt-id akka cwiya sentimental. Lɛeb-itt-id au moins cwiya sentimental. Amek a Malik, ça va? Ok. User 3230, normalement, ki nessali, ama nessuli-k-id quand même. Yes of idélité, acu-t wagi? Sofiane si Bgayet, akka? Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ a Sofiane? Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Ḥbes, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ a Fransa? Non, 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 pas du tout, justement. Ma yella Fransa ur d-nettprésenti ara, kečči di tmurt. Mais ma yella tu veux une femme dinna en Algérie, ad k-d-nwali. Ok, très bien. Est-ce que tu es prête, txedmeḍ la cam? Vu que même pas isem-ik ulac-it sur le compte-inek. Ad k-n-ceggɛeɣ l'invitation. Mačči bac ad teqṣeḍ yid-i face cam, c'est juste pour 2 secondes, ad nwali kan, tu ressembles à quoi. C'est tout. Aha, accepter enregistrer. Tapotez, partagez, xedmet les cœurs du jour. Ad wen-xedmeɣ cwiya les objectifs. Aya, épingler un objectif. Xedmeɣ-awen-d ad txedmem ulawen. Ad d-nernu un autre objectif. Xir les lunettes waqil. Les lunettes, non, ad xedmeɣ wagi, c'est plus facile à atteindre. Wagi. Ad xedmeɣ objectif. Allez. Amek i ilaq ad xedmeɣ? Yeqqar encourage les spectateurs. Je vous encourage. Bon, atan. Iruḥ user. Iruḥ user. Ad wen-xedmeɣ aussi un coffre. Ad wen-xedmeɣ un coffre bac ad txedmem les fleurs, les fleurs. Ḥadret, ad tawim les pièces, ad truḥem ur txeddmem même pas la fleur. Leɛnaya-twen. Leɛnaya-twen, ur yi-ttagret ara. Tuɣaleḍ-d? Alors, tu es prêt à mettre ta cam? Aya, ruḥ. Vas-y, courage. Xedmeɣ-awen-d un coffre, xedmeɣ-awen-d un coffre. Asirem, truḥeḍ? Oui, je vous vois, monsieur. Merci beaucoup. C'est bon, c'est suffisant. Merci. Dayen, nekkes-ak la cam. Alors, donc, txedmeḍ-d l'audio, txedmeḍ-d la photo, hop, pardon. Tessneḍ live-agi, faut pas k-id-naf dans un autre live de mariage ad txedmeḍ l'annonce. Il faut être sérieux, faut pas id-nessukkes, parce que ma nessukkes-ay-d, c'est bon, nekkes l'affiche, akken nečč. Asukkes ɣur-neɣ, c'est quoi? Ad k-id-naf ad tettceggiɛeḍ les messages, ad tettceggiɛeḍ akk des invitations, tawaɣit et tout. Ad k-id-naf akk ad tettnavigiḍ, akken neǧǧ ad tettnavigiḍ à l'aise, on veut pas te déranger. Irgazen-agi, même tiqcicin, mačči irgazen. Même tiqcicin dagi, tigi, yettceggiɛen les invitations, ttaksiptint, neɣ? On vous laisse tranquille. Ǧǧet-aɣ kan tranquille en retour. Alors, isem-ik, ton prénom. Sofiane, d'accord. Ḥbes, tceggɛeḍ-iyi-d un message neɣ walu? Tceggɛeḍ-iyi-d un message. Regarde, xedmeɣ une bulle, xedmeɣ-d une bulle dagina. Tu peux, et tceggɛeḍ un message. Très bien, super. Ha, je suis, tbeɛ kan acu ay d-iniɣ. Tu as quel âge? 40 i d-tenniḍ. 43. Tzedɣeḍ à Béjaïa ville. Tu es originaire n dinna? Non, tu es originaire d'une autre. Abǧawi. Ur tesṭewṭiweḍ ara. Tɛelleḍ ad teqqleḍ. Neɣ ur tesṭewṭiweḍ ara. Ad tɛelleḍ ad teqqleḍ, ad taṭreḍ, ad taliḍ. Tesɛiḍ l'accent bougiot. Je vous adore les gens Bgayet, ur tzeɛfet ara fell-i ma d-iniɣ ad sṭewṭweɣ. Plus, ugadeɣ ad zeɛfen fell-i les Bougiotes. J'adore votre accent, les Bougiotes, j'adore, j'arrive pas à le faire. Wellah, asmi lliɣ di Bgayet, j'ai fait mes études di Bgayet. Asmi lliɣ di Bgayet, sya akka i tt-id-ɛelleɣ, c'est jamais aussi bien. Pourtant, je suis forte dans les accents, hein. Mais winna n Bgayet, les Bougiotes, j'arrive pas. Qerraɣ dinna deg Bgayet. Umbeɛd, xedmeɣ di Alger, donc je connais à peu près la Kabylie dans sa globalité. Même Alger. Donc c'est pour ça ttituiɣ lɣaci rapidement. Alors, ok. Alors, jamais tzewǧeḍ? Non, tu es divorcé. Non, c'est bon, c'est bon. Tu es divorcé, t'es pas obligé de nous raconter toute ton histoire. Ça n'a pas duré. Très bien. Tebɣiḍ ad tt-id-teḥkuḍ, si tu veux, si tu veux ad tt-id-teḥkuḍ, ḥku-yi-tt-id en privé. Ma yi-d-tceggɛeḍ avocal. Si tu veux que j'en sache plus sur toi. Alors, tu veux des enfants? Oui. Et tu veux des enfants? Ok. Teɣriḍ lǧamiɛa, neɣ ala? Bac plus 5? Ok. Di tmurt, acu txeddmeḍ? Littérature i txedmeḍ ihi? Licence yak littérature. Plus 4 widak, neɣ xaṭi? Niɣ rrant plus 5, master 2, balak, système ajdid, master 2. Non, kečč txedmeḍ système LMD, keččini? Ah. D'accord. Ok. Donc, tu es prof de français, de par ccɣel-agi. Donc, tu es fonctionnaire de l'éducation nationale di Bgayet. Ok. Just be who you are, azul fell-am. Ẓer tameṭṭut, normalement. Merci pour Populaire et merci pour les commentaires. Écoute, l'activité txeddmeḍ ɣef le continent. Iwacu ça se voit, il ment, anwa wagi? Efk-aɣ-d des arguments, a Karim Caɛban-agi. Efk-aɣ-d les arguments, qui je suis à l'écoute, hein. Efk-aɣ-d kan les arguments, ur ttakuzi ara kan akka baṭel. Donc, jamais marié. Wallah. Eh, wallah. Donc, tu cherches une femme, tu habites tout seul, neɣ akked yimawlan-ik? Ma tzewǧeḍ, ah, mačči tura, actuellement. Comment tu envisages? Tu envisages de tzewǧeḍ, la famille, neɣ weḥd-k? Ça marche. D'accord. Est-ce que tu veux une femme qui travaille, neɣ ad yeqqim deg uxxam? Neɣ elle travaille si elle veut, ma teɣra, avec certaines conditions. Amek, comment tu vois la chose? Ça ne pose pas de problème. Donc, elle travaille pour son épanouissement personnel. Alors, est-ce que tu es sportif? T'as abandonné complètement, donc, non sportif. Maɛlic, hein, c'est juste, on va savoir. Fumeur. Alcool, tissit, tissit. Tissit occasionnellement, xaṭi, même pas. Ccemma. Non plus. Dash, dash, d acu? Les détails-agi akk ttuɣalt-d teqcicin seqsayent-iyi-d, c'est pour ça. Ad ɣ-d-yini, ma yella présenter-t yiwet, ad yi-d-yini est-ce que d ṣṣeḥ neɣ mačči d ṣṣeḥ. Ih, la lɛebd ur d-iqqar ara, mais sachez que nekkini, tagi, ce n'est que le début du processus. Umbeɛd, ma nmatchi, ça va plus loin, parce que là, avec les émotions, les gens, ils qqaren-d, écoute, ma ferḥen, ma ḥeznen, ma akka, ma akka, je suis là pour écouter. Le profil-agi, le processus-agi, tamacint-agi i d-xedmeɣ akka, chaque fois i d-ḥekkuɣ ɣef taḥkayt-is, je fais en sorte à ce que j'adapte la chose, parce que la prochaine fois, on va pas retomber dans les mêmes problématiques. Mais yella yiwet exceptionnellement teḍra-d lḥaǧa, c'est bon, mais ma yella toujours la même chose, am tagi n teqcicin indisponible, ttrépondi di téléphone et tout et tout, je vais prendre des mesures, ad waliɣ amek ara xedmeɣ bac kan ma yella testufaḍ ara, xwi, c'est ça, i txedmeḍ l'annonce. Alors, religion, pratiquant neɣ mačči pratiquant? Pratiquant. Pratiquant, pratiquant, ilaq-ak yiwet ḥiǧabit. Bon, toi, on a fini avec toi, on va passer au profil de la femme i tebɣiḍ. Est-ce que tebɣiḍ yiwet i yeɣran? Mustapha, ali-d, neɣ mazal ur tfukeḍ ara? Oui, je vous entends. Aql-i akked-k, isem-is, ttuɣ isem-is. Sofia, aql-i akked-k. On passe au profil de la femme recherchée. Tebɣiḍ une femme i yeɣran neɣ xaṭi? Rajid, Rajid, je crois que isem-is Sofiane wagi d-yulin akka, non? Voilà, kečč i iheddren, que je mélange pas. Malik, kečč i ixedmen la cam, ok. Malik, ad tgaciḍ kan la data-inek, ah. Txedmeḍ-aɣ-d la cam, ça te consomme de la data pour rien. Ur nettwali ara. Ah, d'accord. D'accord, Mustapha. D'accord, Mustapha. Alors, tenniḍ-d, tu veux une femme instruite, neɣ c'est pas important pour toi? Salut, Camélia. Bien entendu. Bac plus 5, neɣ bac plus kan, essentiel tɣawsa à l'université. Neɣ tebɣiḍ yiwet i yesɛan bac plus 5 am keččini, le même niveau d'études, neɣ l'essentiel tɣer à l'université? L'essentiel, c'est une universitaire, d'accord. Tanemmirt-nwen, tapotit, tapotit, ad naweḍ 100K, rnut-iyi-d les cœurs du jour, s'il vous plaît. Aḍɛaf liman wagi. Uhu. Alors, ok, ad tili musulmane pratiquante. Am keččini. Pas forcément. Cḥal l'âge i tebɣiḍ? Merci, Camélia. 30, 38. Ad tili di tmurt. Ilaq ad tili d tabǧawit neɣ Tizi Wezzu, Alger, ça t'intéresse? Kabyle kan dagi. Ḥiǧab, Tenniḍ ɣef lḥiǧab. C'est pas important. Sportive, c'est pas important, c'est les sportives. D'accord. Ok. Est-ce que tu acceptes une femme divorcée ? Non, veuve. D'accord. C'est bon, on a fini. On va matcher, on va voir. Kenza, matcher. I Sabrina, truḥ. Attends. Tura, on va essayer de voir est-ce que dans la base de données, non, il n'y a pas déjà quelqu'un qui correspond à les critères-agi. Et keččini, tu corresponds à les critères. On va vérifier. Ma yella quelqu'un déjà, je vais vous mettre en relation. Ma yella ulac, aql-ak tkecmeḍ dans la base de données. Dès qu'il y a quelqu'un, on te fait signer. T'as pas de musique ? Eh, dis-le à l'avance. Ad préparer iman-iw psychologiquement. Dayen, ufiɣ-d. Ufiɣ-d ula d nekkini. C'est juste que ad tɛeddi la pub tura. Oh, mince. I lukan zeɛma, non, ça peut pas marcher, ça. Attendez, je vais enlever. Nesɛa un rituel. Nesɛa un rituel, a Sofia. C'est notre petit rituel. Porte-bonheur pour certains. Porte-bonheur. Ma yella nɛawed-ak le match. Eh, tiens, Kenza, c'est ça qu'on va faire. Un match la première fois que tu as, ma yella c'est un rematch, ad nexdem tin akken iferreǧ Rebbi iferreǧ. Comme ça, on utilise les deux. Akka. Ferreǧ Rebbi iferreǧ. Pour différencier. Alors, tu as matché avec tagi, neɣ je dois ad waliɣ dɣa ṣṣeḥ ma tmatchim dɣa. Nɛuss-d, neɣ? Anwa tebɣiḍ a Mesṭa, anwa? C'est qui qui a dit ça? Mesṭa i d-iqqar, i d-ihedder, i d-ittak les ordres ula d netta, ur ẓriɣ ara ɣef wumi d-ihedder. Ṣubbawek, Sabrina, ṣubbawek. Sabrina, دوكا تولي تقعدي معانا من الصباح للعشية، انت تاني. انت دوك عندنا. Alors. Acu Sami Kabil, acu? Sulin-ak-id ar dagi. Sulin-ak-id ar dagi. Sulin-ak, ça y est. Amek? Abi, acu s wagi? Ah! D Zeɛma txelleḍ-as, txelleḍ-as. Ah, binu. Aya. Ajdaḥ. Ad waliɣ taqcict-agi ukud tmatchiḍ. Ad waliɣ est-ce que dɣa tesseḥfeẓ les matchs. Daɣen. Une femme divorcée sans enfant. Ilaq ad ttmatchiɣ tagi, bac ad ttmatchiɣ dayen. Teffɣeɣ akin, tekkseɣ akin s la base. Anta? Anta Kahina? Askebbisa. Axemt-aɣ-d lmusiqa, axemt-aɣ-d. Ansi ad nmatch user-agi nwali. You describe G. Alors, acḥal n niveau tagi ɛni? Non, teɣri ara tagi. Wacu tmatchiḍ akk-s? Ṣaḥ, a tmacint ur tmatchi ara ma ur msefhamen ara les études. Non, teɣri ara, donc ur tmatchiḍ ara akk-s, ur temsefham ara de toute façon. Bon, Sofiane, aql-ak dagi, tkecmeḍ-d ar tmacint. Ma yella kra i yellan, ad k-n-ceggɛeɣ en privé, d'accord? Alors, je sens de l'hésitation dans ta voix. Il y a quelque chose qui n'est pas clair pour toi? Ok. Ncallah fiha xir. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Sufyan. Qqim-d akked-neɣ, tapoter, partager. Tapoter, partager. Tak, tak, tak. Merci, merci. Merci, c'est gentil, Sufyan. Ṣaḥḥit, tanemmirt-ik. À toutes, ṣaḥḥit. Alors, ad nuɣal ar Emma. Emma. A yemma, a yemma, anda akka teddiḍ? Emma, Emma, anda akka teddiḍ? Emma. Truḥ Emma. Ferḥat. Ça va, Ferḥat? Labas, lḥemdullah. Oui. Ah, jeudi, ini-d anta tagi. Argazen-agi, tesḥebsem-iyi lmux-iw. Vous m'avez sḥebsi mon mux. Ok, Ferḥat, tesɛiḍ la fiche neɣ xaṭi? Tesɛiḍ la fiche? C'est la première fois d'aller ɣur-neɣ? Aql-ak di tmurt? Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ di tmurt neɣ di Fransa? Irgazen, ilaq ad d-talim en guest. Tiqcicin, tzemremt ad iyi-tceggɛemt di privé. Vous avez une photo qui est épinglée sur mon mur. Avec les informations que lui demandez, ceggɛemt-iyi-d avec une photo et un audio. Irgazen, ilaq ad d-talim en guest. Parce que c'est trop facile. J'ai eu des soucis. J'ai accepté certaines personnes di les messages privés. Umbeɛd atik, quand il y a un problème, c'est très facile de se barrer quand on n'a pas montré son visage. Nous, je suis sérieux. Donc, irgazen, je prends plus, tiqcicin, ma tkemmlemt akka, txeddmemt, je suis pas disponible, neɣ j'ai répondu, winna, f les commentaires, neɣ akka d wakka, ad d-uɣaleɣ ula d kunemti, ad kent-rreɣ akken. Faut rester sérieux, hein. Win i yebɣan ad yetmesxer, ad iruḥ ar live anda i yella lɣaci, hein. 500, 1000, 2000, ruḥet ar dinna, din i yella waṭas, ajouter, supprimer, din i yella waṭas, dagi ulac. Ruḥ a Ferḥat. Tebɣiḍ di tmurt neɣ di Fransa i d-tenniḍ? Mi kečči acu tebɣiḍ? Teẓriḍ belli nekk ur ttprésentiɣ ara ṣṣḥab tamurt, tiqcicin di l'étranger, parce que je n'ai jamais de lieu, teqcict ay d-iniɣ bɣiɣ yiwen di tmurt. Nettat attan à l'étranger. Donc, nezmer ad k-nexdem l'affiche di, ma yella tebɣiḍ l'étranger. Faut tenter ta chance, soit di les lives nniḍen, soit weḥd-k. Cekkeɛ les invitations ma tufiḍ yiwen. Ma nekkni, safi kečči tebɣiḍ ad truḥeḍ à l'étranger, c'est beaucoup plus ça la motivation que le mariage. Mariage, c'est juste après, mais d'abord ad truḥeḍ à l'étranger. Nekk bɣiɣ widak i yesɛan d'abord zzwaǧ, umbeɛd l'étranger. Mais c'est plus ḥeṭṭa lukan ad truḥeḍ weḥd-k, neɣ ad tawiḍ keččini tameṭṭut, non? C'est plus ḥeṭṭa, c'est plus classe, non? Ah, normal, bah, ok. Kečč i yeẓran. Mais nekkini, en tout cas, ulac tiqcicin i d-yulin, ulac tin i d-yennan ad d-nawi si tmurt. C'est pour ça que je refuse les profils i yebɣan si Fransa. D'accord, Ferḥat? Tanemmirt-ik a Ferḥat. Zeɛma ṣṣeḥ wigi akk i d-yettceggiɛen ṣḥab les agences-agi, zeɛma tik ṣṣeḥ-nwen tettasem-d ar les lives-inu, wallah ma tettasem-d akk. Il doit y avoir un truc avec les agences-agi i yettkontaktin, ilaq abɛaḍ ad yi-d-yessefhem. Amek? Nniɣ-as. Azul a Karim, amek tettiliḍ? Ça va? Tanemmirt-ik. 20 euros tettidduɣ di l'internet. Ayo, non, xaṭi, sɛiɣ les moyens. Sɛiɣ les moyens ad d-aɣeɣ Meta, tin akken n Meta, xaṭi, je l'ai pas. D aya, cekkeɛ-iyi-d yiwet, ihi. Cekkeɛ-iyi-d yiwet, les lunettes n 400. Ceggeɛ-iyi-d, ay d-fkeɣ winna n le ticket Colissimo. Ad d-yaweḍ s axxam direct. Je plaisante, je plaisante, je plaisante. Wallah, d axṣar tqeṣṣer xaṭi, j'accepterai pas. J'accepterai pas. Mais muqel les lunettes-agi-inu attan. Sɛant la caméra, t'inquiète. Ih, ẓriɣ, ẓriɣ, walaɣ, xemmen, même, Mais j'ai jamais, jamais, jamais je les ai eus akka deg ifassen-iw. Mais ncallah un jour, un jour ad nerbeḥ ad d-naɣ yiwet. Nnwaḍer-agi-inu 20 euros kan i swant, d ayagi kan. Uɣeɣ-t-id sur internet, parce que les lunettes dagi, les opticiens, 200 balles, la, nniɣ-as lexsara. La même paire ad tt-id-tafeḍ sur internet, tagi lukan ad tt-id-tafeḍ chez un opticien dagi di Fransa, ad txellṣeḍ waḥed 300 neɣ acu. Twaɣit-nsen. Et justement, lukan i teswa 200 euros, ur tt-id-ttaɣeɣ ara par internet. Imi 20 euros, là, je prends le risque. Teɣli-d très bien. Wallah, en plus, tusa-d avec une boîte, tusa-d avec une pochette, avec le petit tissu qui va bien, tout. Une boîte cartonnée rigide. Akka. Amek? Acu ssneɣ le coin-agi? Ah, yak di Paris. Di Paris m leqwas. Ah, d'accord. Ah, d'accord. Ah oui, d'accord. À Notre-Dame. Ttruḥuɣ souvent ar Paris nekkini, aql-i, je suis en Bretagne, moi. Je suis comme les vieux. 11 n sna, Allah ibarek. Tesɛiḍ l'affiche ɣur-i neɣ tesɛiḍ ara l'affiche? Atan tceggɛeḍ la caméra, dewwer-itt kan. Dewwer-itt kan ɣef wudem-ik, ad k-nwali 2 secondes. Aha kan, aha. Ur xeddmeɣ ara, ur xeddmeɣ ara la caméra-inek, Meṣṭafa, atan ad yettɛassa dagi. Ḥader ad k-teṭṭef la police dinna di Paris. Hagi comme par hasard, tura bac aɣ-d-tzuxxeḍ, telḥa. Bac aɣ-d-tzuxxeḍ, ad aql-i di Paris. Nti buḥ ɛlik, bien sûr, ḥaǧa kbira, وش بيك؟ Nti كي نبداو نهضروا فرنسا مليحة برك، nniɣ-am akken di Alger ulac iɣerdayen. Alger ulac, Alger d aṭapi i yellan di lqaɛa. Ulac, atan ceggɛeɣ-ak l'invitation. Xem enregistrer. Ad nettaǧǧa nwali aggur-agi. J'espère tcebḥeḍ annect-agi a Nurǧa. Ur tecɛel ara. Ur tecɛel ara akk. Yaxi Kenza, sɛiɣ lḥeqq. Ça a bien marché. Ulac, ur d-tbaneḍ ara, ur d-tbaneḍ ara. Ah, iruḥ. Je te jure. Je l'ai pas vu, nekkini. Rnu-d tin, kkes nnwaḍer-ik, kkes takaskiṭ. Ah, j'ai rien vu, nekkini. Kenza, tu as vu? Moi, j'ai rien vu. Ah, tessneḍ kečč Kenza. Tagi, c'est Kenza, la modératrice. Tagi, tkerhem ad awen-d-ini, iḍelli Meṣṭafa s-iqqar, win yiwen as-iqqar wagi, anwa-t wagi, ḥtas kan wigi d-iheddren, ḥaca widak qui se permettent ad hedren lhedra-agi, ḥaca les modérateurs, parce que ẓran belli ils peuvent se permettre. Sinon, yiwen ur d-iqqar lḥaǧa n diri dagi ɣur-neɣ. Nettak-d kan cwiya, nettawi kan cwiya kra les trucs, ma yili les, nekkini qqaren-iyi tu es gentil, donc ssekcamen-d akk iman-nsen, qqaren-d rǧu-d alammi, ur tessineḍ ara nekkni am d-nmel amek ad qeɛdeḍ live-agi-inu. Xbaṭ di le privé. Qal, merci beaucoup, merci beaucoup, Kenza. Tanemmirt, tanemmirt, ad setḥiɣ. Non, mais c'est vrai, nekkini, des fois, je me rends pas compte. Parce que d ṣṣeḥ, après, qqareɣ-as. Qqareɣ-as, là, j'aurais pas dû qqimeɣ ad heddreɣ akked winna pendant 2 heures. Donc, c'est bien de me cadrer, de me recadrer. Des fois, tettuḍ iman-im. Alors, Migré, Migré, l'Alger. Acu-t yisem-agi? Migré. Azul fell-ak, ça va? Labas i keččini? Ṣaḥḥa-k. Bon appétit. Seksu, d seksu, niɣ d acu? Ifrit. Lubyan tacebḥant? Jamais d-tuliḍ ar ɣur-neɣ, c'est la première fois. Aya, lukan i yella Mustapha, atan yesma-k direct lmak. Il aime pas lɛebd ad ihedder avec itett. Akken ǧa tselkeḍ lmakla, maɛlic, maɛlic, akken ǧa tselkeḍ lmakla, ad k-ǧǧeɣ en guest, mi tfukeḍ ini-yi-d ad d-rreɣ, ad nxemmem lmusiqa, ok? Ečč s leɛqel-ik. Mustapha, non! Ad nxemmem cwi lmusiqa. Sabrina, nniɣ-am-d la dernière fois ma bɣiɣ ad txedmeḍ modératrice, tenniḍ-iyi-d xaṭi. Cfu, tenniḍ-iyi-d xaṭi. Qqim-d akked-neɣ, ya weddi, bac ur tettdiplimiḍ ara, qqim-d akked-neɣ. Qqim-d akked-neɣ, am d-sriɣ le moral tous les jours. Yazid, ɛeslama-k a Yazid, ça va? Labas? C'est la première fois d-ḥḍer ɣur-neɣ Yazid. Tessneḍ cwiya, tebɛeḍ cwiya neɣ ad tescrolliḍ ami d-tewwḍeḍ ɣur-neɣ? C'est la première fois d-ḥḍer, ad tescrolliḍ kan, tu es tombé par hasard ɣer ɣur-neɣ, neɣ tu as suivi le live, mbeɛd tu t'es décidé? Ok. Txeddmeḍ les annonces n zzwaǧ-inu di les lives nniḍen? Iruḥ, ur ẓriɣ ara ma iruḥ, mais oui. Iprésenti-yak-d tiqcicin? Tiqcicin. C'est incroyable. Anda tzedɣeḍ kečči? Bon, kečči anda, bon, ad k-nexdem l'affiche, tbaneḍ-d d argaz lɛali, ad txedmeḍ la caméra, Yasin? Ḥemwalak. Tidak i d-iceggɛen en privé, s'il vous plaît, ne me faites pas perdre mon temps, mon énergie. Nniɣ-d d acu les conditions. Ay d-tceggɛeḍ les informations demandées i yellan di la photo-nni épinglée di profil-inu, plus une photo, plus un audio. Ma yella tusa-yam-d lḥaǧa tewɛer di tlata, di les trois choses-agi, mačči bessif. Mačči bessif, ur d-ttas ara. Ur d-ḥekku ara après, d c'est risqué, la sécurité, tawaɣit. Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ selon la méthode-agi-inu. Tu suis le processus, ur tebɣiḍ ara, ruḥ Rebbi, kemmel abrid-im, ruḥ ɛeddi. Bye. Ciao. Vous me faites perdre du temps et de l'énergie à chaque fois. Oh. Non, mais parce que tiqcicin-a, si ak-tini ay d-tceggeɛ akkit, nekkini ad s-xedmeɣ, tceggeɛ, après d-tini, oh non, mais c'est risqué. Normalement, kemmi d l'avocate-inu. Normalement, ulac l'avocate i kem-iɣelben, kemmini a Sabrina, normalement. Ma terbiḥ, lukan neqder netkel ɛlik. Ma kac normalement weḥda tdifundini qedd-k ntiya. Ḥlu, mačči tin win d-ineṭqen en ma faveur, ad s-tiniḍ lḥaǧa. Dayen a Yazid, twejdeḍ, ara. Akken nettraǧu. Kečč ad nettraǧu. Atan xdem-ayi-d l'invitation, s'il te plaît. Leɛnaya-k. Les photos akked les audios, c'est pour moi uniquement, bac kan ad vérifier belli texistiḍ n ṣṣeḥ, c'est tout. Ad walaɣ anta et tu me parles. Ḥku-yi-d ma bɣiḍ taḥkayt-im, ma bɣiḍ ur yi-d-ḥekku ara, mais fhem-iyi, eǧǧ-iyi-d un audio. Mais ça serait bien ad yi-d-teḥkuḍ taḥkayt-im, ad walaɣ quel genre de personne tu es, bac ad ẓreɣ anwa ad présenter. Potentiellement, ça va marcher. Ma yella vous n'êtes pas disponible, am tceggeɛ argaz as-teqqareḍ ur zmireɣ ad k-d-répondiɣ, c'est pas la peine. Qqim ar testufuḍ. Ruḥ a Yazid. Ah bon? Taẓult. Sɛiɣ taẓult ɛni? Ah oui, d'accord. Taẓult, xeddmeɣ taẓult nekkini à la vieille. Wwiɣ-d yiwet taẓult si tmurt. Wwiɣ-d waḥed yiwet pakit akkagi, taẓult-nni itergiyen, noir. La pâte. J'utilise ça depuis plus de 10 ans. Je me dis, périmée, tɛawed périmée taẓult-nni. Puis mazal tfuk ara. Mazal tfuk ara. Je te jure, ça fait des années. En plus, c'est comme ça, comme ça. Tugi ad tfak, c'est pas de ma faute. Mazal ma teɛmiḍ, cufi ɛini bien. Xedmeɣ une recherche approfondie. Xaṭer, à un moment donné, je me suis intéressée à les formulations, la formulation traditionnelle. Ufiɣ belli taẓult-nni nxeddem akken di tmurt tesɛa le plomb. C'est pas bon, le plomb. Ih, xedmet, ur nwala acemmek. As-teqqar taẓult-nni inu tpirimi, qqar ad t-nɛawed ɣer cciɛa-nni. Ur d-tban ara, wellah ma tban-d. Nekk ad tt-ratiɣ, la n tt-iwalin. Ak-qqaren taẓult-inem tpirimi, tɛawed tpirimi. Allah, wwiɣ-tt-id ṣafi waḥed 8 ans ayagi tt-id-wwiɣ si tmurt, mazal-itt ar tura. Atan sɛiɣ xemsa tebwaḍin, tamezwarut ur tekfi ara. Sɛiɣ xemsa, amek ad s-texmeɣ ad tt-ḍeggreɣ? Xdem la cam, ceggɛeɣ-ak l'invitation. Xdem-as enregistrer. Ah, voilà, enfin, xlaṣ. Ah, ruḥ ihi. Ay, xlaṣ. C'est bon, atan nekk la cam ad thedreḍ. Allez. Ah, jida, ḥbes, ḥbes. Ṣebren. Muqel tura, atan xedmeɣ-d, muqel, atan xedmeɣ-d la bulle, bac ad tceggɛeḍ message. Ceggeɛ-d message. Xaṭi, xaṭi, xdem-iyi-d kan coucou, xdem-iyi-d kan coucou. Je dois prendre le profil TikTok bac ma yella ufiɣ-d tameṭṭut ad izmireɣ ad ken-contactiɣ. Mais ḥader widak i d-yettceggiɛen, i d-ixeddmen, ma tettbeddilem le nom de profil, uɣalet-d. Parce que ma tbeddlem le nom de profil, dayen, il marche plus le lien-agi. Ceggɛeḍ-iyi-d, Yazid. Xedmeɣ-d la bulle. Dayen, toi, tu vas attendre 30 secondes bac ad tɛawdeḍ ad d-terreḍ disponible. Ruḥ, acḥal ɛemṛ-ik? Aya, tella la flèche jaune juste à côté. Taw teqqar Kenza. Ur ttwaliɣ ara, nekk sɛiɣ la vision administrateur. Donc, je sais pas exactement acu tettwali. Eh, coucou, coucou. Sabrina! Ad nexdem la chanson-nni, a tin ur nesɛi ara ul. Ay ixeddem, d axeddam meskin, consul. Iruḥ-d kan ad ɣ-iẓer, kem-iẓer, ad yi-iẓer, ad yuɣal. Ur yi-d-tceggɛeḍ ara a Yazid, ulac i d-iwwḍen. Bon. Anda i tzedɣeḍ? Ad nuɣal ar teqsiṭ-agi, voilà. Anda tzedɣeḍ? Timizar n Leɣbar. Timizar n Sidi Menṣur. Di tmurt, donc d laṣel-ik n dinna, keččini yakan. Tesɛiḍ ad tiliḍ d laṣel nniḍen. Divorcé, tesɛiḍ les enfants. Tebɣiḍ dderya neɣ? Est-ce que tebɣiḍ ad tesɛuḍ dderya neɣ ur tebɣiḍ ara? Leqraya, teɣriḍ leqraya tameqqrant, l'université neɣ xaṭi? Xaṭi. Acu txeddmeḍ? Conducteur d'engin, ok. 33 ans, déjà tdivorciḍ, déjà tzewǧeḍ tdivorciḍ. Ayɣer? Ak teqqar ilaq ad zedɣeɣ di la ville. Ayɣer ur tfaqeḍ ara qbel ad tt-id-tawiḍ? Ami tt-id-tewwiḍ? Ḥaca Rebbi i yeẓran. Lina yettcekkiɛ teqqar bɣiɣ ad tzewǧeḍ i Lewsim. Ceggeɛ-iyi-d a Lewsim, ceggeɛ-as le lien-inu. Ur ttaṭṭafeɣ ara les annonces ma yella mačči d bab n l'annonce-nni ay izewǧen. Sinon, ur tferru ara ihi. Ma wi d-iceggeɛ xalti-s, wi d-iceggeɛ gma-s, wi d-iceggeɛ weltma-s, wa ḥaca les mamans. Balak kra les mamans ttaṭṭafeɣ-tent-id. Kan i d-tceyyɛeḍ yemma-k ad tt-id-ṭṭfeɣ. Siwel-as, attan ɣur-k dinna, sɛeddi-aɣ-tt-id, nekk ḥemmleɣ ad hedreɣ i temɣarin. Ma mačči d tamɣart ahat, 33 ans, mazal ur meqqret ara yemma-k. Tɛedda 70, ihi, tɛedda 70 meqqret. Acḥal lqedd-ik? Allah ibarek. Tzedɣeḍ weḥd-k neɣ akked uxxam-nwen? Amek tameṭṭut tamezwarut tezdeɣ weḥd-k? Tesɛa axxam? Tezdeɣ akked teɛzila? Ok. Tebɣiḍ tameṭṭut yeqqimen deg uxxam, teḥwaǧeḍ yiwet ad texdem? Ih. Ok. Amek ṣafi nettat ad texdem, ad tḥebseḍ keččini? Ḥamid, ur xeddem ara les annonces, ma ddirx les annonces f les commentaires. Ma bɣa txedmeḍ l'annonce, ali-d. إلا حبيت دير une annonce, طلع. اطلع قاس. نشوفو، نقصرو معاك، نشوفو شكون نتايا. Ih, nniɣ-ak ṣafi, lukan ad tafeḍ yiwet txeddem, kečč ad tḥebseḍ lxedma. Lqerḍ, tesɛiḍ lqerḍ? Teqqareḍ conducteur d'engin, mačči agriculteur i d-tenniḍ. Amek, je dois deviner belli tesɛiḍ lqerḍ? Acu tesɛiḍ? Tesɛiḍ tizemrin, tesɛiḍ tifunasin, acu tesɛiḍ? Alors, on va faire belli tu es un paysan. Tesɛiḍ iḥerqan imeqqranen? Tesɛam akal ihi? Sérieux keččini, parce que la dernière fois i d-yuli yiwen akka am keččini, présente taqcict à la fin. Ak-iqqar taqcict-nni, elle est pas ka, elle est pas ka, netta d netta, il est pas ka. Amek? Yesɛa dderya akked tmeṭṭut-nni tamezwarut, 7 snin teqqimeḍ akked-s. Ok. Ok, ok. Alors, d tameṭṭut. Keččini tettẓallaḍ, tettuẓumeḍ? Tettcummuḍ? Tissit? Ddexxan? Sport? Ok, ça marche. Bon. Donc, propriétaire terrien, tesɛiḍ tizemrin. Tesɛiḍ lmal, tenniḍ-d. Acu lmal i tesɛiḍ? Acu mi teqqar tistin, tifunasin? Les vaches, ok, ça marche. Iwacu? Aywa. Lhant tzemrin a sidi. Tesɛiḍ aṭas n testin, neɣ? Rebɛa, ok. Lɛali-tt. Alors, femme, tebɣiḍ yiwet leqraya, teɣra neɣ teɣra, tebɣa kif kif, neɣ ilaq ad tili teɣra? Ayɣer i k-tessufeɣ sinna, acu ad txedmeḍ i testin-nni, ad t-tḍeggreḍ, ad tzenzeḍ akk, ad tzenzeḍ akk akal-nni tesɛiḍ akka? Amek ara txedmeḍ? Qqim kan din, ad k-d-nawi tameṭṭut ad teqqimeḍ din. Ih. Ṣafi, bɣiɣ ad truḥeḍ à l'étranger, ctag akk terẓeḍ aqerruy-iw, bɣiɣ ad truḥeḍ à l'étranger. Non, ad k-d-naf yiwet lqedd-ik, qedd am keččini, ay iqeblen akk liḥala-agi, akk l'environnement deg wacu telliḍ, irkelli, amek akk i tettɛiciḍ. Il faut juste ad nẓer d acu i yellan. Mačči d taqcict, il faut juste ad tẓer d acu i yellan. Yelha, c'est bien, lḥaǧa lɛali, txeddmeḍ tafellaḥt, tesɛam tistan, tesɛam azemmur, atan d amerkanti keččini. Ay d-ilaq kan ad d-tafeḍ tameṭṭut ay yilin bien dinna. Faut pas complexer, s ad ruḥeɣ ar Marikan, tistaniw ad tt-zzenzeɣ, akal-nni ad t-fkeɣ. Xaṭi a winna, tesɛiḍ akal, tesɛiḍ tistan, tesɛiḍ, il faut être fier. Ih, ilaq ara. Ur ilaq ara. Ilaq ad d-truḥ ad k-tɛiwen, neɣ ilaq ad teffeɣ ad texdem di berra? Bien sûr, ilaq taqcict ibedden akk i liḥala-nni deg wacu tettɛiceḍ, i la vie-nni, c'est une vie paysanne, lɛali-tt la vie paysanne. Surtout keččini, les animaux, d ṣṣeḥ tesɛa leɛtab cwiya. Tesɛa leɛtab parce que lmal-nni ilaq ad tbeddeḍ ɣur-sen et tout. Mais lḥaǧa lɛali, c'est bien. Ur ara. Faut pas complexer. Faut ad taweḍ yiwet tmeṭṭut ay iqeblen akk ccɣel-nni. Llant yessi-s n tfamilt bɣant ad rxement ixxamen. Faut pas complexer. Ḥulseɣ-ak deg wawal-ik am akken ccɣel, ruḥeɣ ar Marikan, tafunast-agi ad tt-zzenzeɣ, akal-agi nettak-it, nekkini akka. A winnat, efreḥ s wayen tesɛiḍ. Acḥal am keččini i yebɣan akal, i yebɣan tizmarin ur sɛin ara. Ah. Win i yettruḥun ar Marikan d win ur nesɛi kra, ulac i t-iṭṭfen dinna. Uma keččini qqim dinna, i d-nawi tameṭṭut ad texdem axxam dinna f yiman-ik. Ih. Ad d-tafeḍ tameṭṭut ay iqeblen. Tameṭṭut n la ville, ini-as ruḥ ad truḥeḍ ɣer la ville, acu yellan di la ville? Ḥaca lmacakil, la pollution, axeddim ad truḥ ad txedmeḍ ɣef lɣaci, ad tɛiceḍ di l'appartement akka, acu? Tesɛa la ville. Kečč aql-ik dagi, kečč atan tesɛiḍ akal, tesɛiḍ tifunasin, tesɛiḍ kullec. Ah, bien, wallah, bien. Acu am keččini. Tanemmirt, ṣaḥḥit a Dawed, ali-d a Dawed, ṭleɛ, ṭleɛ Dawed, ad k-nehder s teqbaylit neɣ s trumit. D tergi, ali-d. Merci Dawed, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit a Dawed, aql-ak d les temps forts Dawed. Acḥal leɛmer n teqcict-agi tebɣiḍ? A Yazid. 31. Précision, donc, ilaq ad tili dinna di tmurt. Tebɣiḍ yiwet i yettẓallan, ur cukkeɣ ara tebɣiḍ yiwet i yettẓallan. Tuqeɛ lmal. Normal, normal. Normal. Merci Zira, tanemmirt a Zira. Ruḥ, alors, sportive ur k-tuqiɛ lmeɛna. Ruḥ ar din ad texdem akal n sport. Yif sport, wallah. Divorcé, ma tdivorcé. Keččini divorcé yak. Iqerreḥ-ik lḥal i keččini divorcé. Tameṭṭut-nni teǧǧiḍ akken tuɣal divorcé ula d nettat. Donc, est-ce que tqebleḍ yiwet divorcé? Ih. I keččini divorcé. Est-ce que tqebleḍ yiwet divorcé am kečč? Aya, aya. Oh, ruḥ. Dayen, nfukk-as, ad t-nmačči akken, ad t-nmačči, dayen, ça y est, aql-i. Ixdem-d la cam et tout, yax. Mazal kan ur yi-d-tceggɛeḍ ara message. Ruḥ, ceggeɛ-iyi-d message. Non, ur yi-d-tceggɛeḍ ara, ur yi-d-yelḥiq ara, ur yi-d-yelḥiq ara. Rju ad waliɣ balak attan dagi. Non, ulac. Ceggeɛ-iyi-d, atan xedmeɣ-d la bulle, wali-yi-d, wali-yi-d. Atan xedmeɣ-d la bulle dagi. Ruḥ. Tufiḍ la flèche jaune. Voilà, Jida, je vais te... Isem-ik Yazid. Bonjour, je suis Yazid. Ulac, ayo, amek ara nexdem tura bac ad k-id-naf? Ala, bṣeḥ a Kenza, j'ai pas son profil. Il me faut son profil. Ilaq obligatoire. Zzheṛ-ik, zzheṛ-iw anda tenziḍ. Amek ara xedmeɣ, ǧǧiɣ xemmeɣ cwiya, ad d-afeɣ la solution. Ad d-afeɣ la solution. Tac. Alors. Je rappelle, widak i yebɣan tiqcicin, ceggɛemt-iyi-d en privé les annonces nkent. Les informations demandées, tafem une image épinglée di le profil-inu. Deg-s les informations attendues, les informations demandées. Ceggɛemt-iyi-d. Irgazen i ilaq obligatoirement ad d-alim ar le guest. C'est bon, ufiɣ-k-id a Yazid, ufiɣ-k-id. Dayen, barka. Barka, dayen. Ah, tesɛiḍ iqjan. Acu n yiqjan i tesɛiḍ? Cfla ɣas. Malinois. Ah. Ok. Bon. Ad t-nmatchi a Kenza. Ad t-nmatchi Kenza, aql-i pressée, pressée a Kenza. Xedmen-iyi-d la pression. Xedmen-iyi-d la pression, c'est les modérateurs-agi-inu. Accéléré-tt-id sɛedda. Ok, alors, on match, on match, on match, acu i d-yeffɣen? Ulac, teswiɛt-agi a Yazid, ulac. Ma yella tin i d-ibanen ad k-tt-in-ceggɛeɣ. Qqim kan tranquille, k-id-afeɣ ad tmenṭar diri live, ah, c'est fini, hein. Nniɣ-ak-d, ur ilaq ara ad tuɣaleḍ ar live nniḍen ad txedmeḍ les annonces n zzwaǧ. Ad k-id-afeɣ, ad k-kkseɣ l'affiche ɣur-i, ah. Ih, atan nniɣ-ak-d. Nniɣ-ak-d, tagi c'est une règle, win i d-nufa ixeddem les annonces partout, ad t-nekkes, ad t-neǧǧ ad ixdem à l'aise. Bac ur nettkunsunṭri ara fell-as, nettperdi ara lweqt-nneɣ ɣef widak ur yebɣan ad perdin lweqt-nsen yid-neɣ. Tfehmeḍ? Ok, tanemmirt a Yazid. Ɛmar. Ɛmar, Ɛmar. Sami, a Sami, d acu-t a Sami, ur tettmaččiḍ ara? Keččini, ah. Ah, d'accord. Txelɛeḍ-iyi. Amek? Eh, t'as pas reçu le message. Ah, ok. Dawed, lɛeslama-k a Dawed. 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 Azul fell-ak a Dawed. Mreḥba yes-k. Merḥba bik. Ruḥ kan hḍer-iyi-d cwiya tatergit, je connais pas. Mais vas-y, parle-moi en tergit. Je veux apprendre. Non, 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 non. Alors, tu connais le live ou tu le connais pas ? Tu connais notre live ou tu le connais pas ? Je t'ai vu, tu étais là hier. Oui. Oui, t'as vu qu'on a un outil, une base de données, de profils, et cetera. T'as compris ça ? T'as compris ? Ok, donc il faut pas qu'on te trouve dans un autre live de mariage en train de faire des annonces. Faut pas que, si tu veux suivre notre processus à nous, pardon, il faudrait pas qu'on te trouve dans un autre live de mariage en train, oui, live de mariage, je précise, hein, et en train de faire une annonce. Parce qu'on a plein de gens qui font les espions pour nous. Ah, si, yettzewweǧ, xlaṣ, iruḥ yettzewweǧ. Nhar nelqaw-lu mra, yettzewweǧ. Ḥna nelqaw-lu, xlaṣ, iqul-lna, iwekkel-lna, iqul-lna ntuma lqaw-li mra. حنايا ندخلوه كي تجي مرا كيما حب هو، وهو جاي كيما حبت هي، نديرو match. ما على باليش، ما على باليش. كاين، ça peut être très rapide, comme ça peut prendre du temps. في هذاك الوقت هذاك، نتايا دير، لازم تقعد معانا sérieux. ما لازمش نلقاوك تتلاوح من live ل live. تتلاوح من ال live تاع الاخر، تروح ال live تاع الجزائري وال live تاع، وتقول لهم يبريزونتيو لك البنات، وانتايا البنات تشوفها، هادي هاي، هادي صفرا، هادي بيضة، هادي ما عندهاش الشعر، هادي حجابها ماشي مليح، هادي لا، لا. تكونسونطري معانا لهنايا ونلقاو لك وحده كيما حتقولها لنا الا درنا لك l'affiche. الا حبيت دير next, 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 installer Tinder ولا روح les lives واحد اخرين. عندك deux options. حنايا لازم تحبس Tinder. Ok, راك واجد باش تتبع كاع هاد الحكايه هادية. على بالي بلي c'est compliqué. Mais انا راني وحدي نخدم هاد الشيء هدايا، donc ماذا بيا يجوني غير الناس sérieux. ما عنديش الوقت نرفد كاع الغاشي. Donc اللي ما عجبوش الحال، معليش. واجد. ايا ok, dernière chose، لازم دير la cam. راك واجد دير la cam؟ 2 secondes نشوفوك برك كيفاش داير. انت tu es de quelle nationalité؟ Algérien ولا Niger؟ Niger, ok. توارق تاع النيجر. Ok, ça marche. Bon, مزيانة دي. واش نقول لك؟ واش نقول لك؟ راك صغير، انت تبان لي صغير. عمي؟ اروح توارق ديال النيجر. حبيتها قبايلية داود. مهم. Ok. أنا فاهمة خطيت. فاهمة خطيت. يا حالة يا أخي. إيه، شنو هو؟ ما قالها. قالها عيناني. T'imagines قبايلي تبريزونتي لوحدة من السنغال. يقول لك أوه. كاين، mais c'est rare. Alors, اسمك داود. داود. Gardez un message داود ولا كين. داود، داود، ساك هنا. يا داود، عندك 130K. أخاه. Partager live خويا. جوني توارك شوية. وين تروح؟ تروح تامنراست. كاين festival هذاك تاع، ما رحتش هذاك تاع توارق تاع تامنراست تاع le sud، واسمو هذاك l'événement هذاك نسيتو. كاين واحد l'événement في الصحراء تاع توارق، تاع في تامنراست. ماشي تاع مسابقة، واسمو هذاك؟ استنى دوك نقول لك واسمو. لا، لا، ماشي تاع الجمل. Festival. هايل هذاك le festival. أنا jamais رحت له، يبان لي هايل، والله أعلم. اسمو هذاك. Et c'est un événement. Ah, Sebiba. تعرفوش Sebiba؟ في تامنراست. ماشي vrai توارق مالا نتايا. Sebiba، ما تعرفش Sebiba؟ Oh يا. Jamais رحت تامنراست. ما تعرفش Sebiba؟ آيا، لازم تعرفو. سندير لك la photo تشوف. شكون هو في، هايل، j'adore les photos تاع Sebiba هذا. C'est, je veux y aller، كاش نهار نروح له. شكون يعرف le festival تاع Sebiba؟ Sebiba، Sebiba واسمو؟ Communauté de Djanet. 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 مازال يديروا. عندهم واحد le festival هايل، يديروا فيه des compétitions، يديروا فيه بزاف صوالح. Il est excellent. ما باش si je peux partager une vidéo ولا حاجة لهنايا. Oh, c'est dommage. Je vais vous montrer une photo. Je vais vous montrer une photo تاع le festival تاع Sebiba في تامنراست. في Djanet, pardon, في Djanet. فيه نساء، فيه رجال. دوكا بالك قريب la période، هاد la période اللي يديروه في mois de juin هكا. Pour un vrai Touareg، لازم تعرف Sebiba. Les modérateurs، زعما لو كان نديركم في le groupe، كش واحد il peut le mettre. Kenza, tu peux le mettre. Ok. Je cherche une photo يعني représentative تاع festival تاع Sebiba تاع توارق في الصحراء. دوك تقول انت جيت نتزوج راهم يهدروا لي على le festival، هذا واش راك في راسك؟ قول la vérité. تقول شنو هذا الشعب هذايا؟ Alors, enregistrer. كاين، انا راني في فرنسا. Je suis en France. Moi, je suis pas ماشي من الصحراء، بصح je me suis intéressée à la culture berbère dans sa globalité. على بالي بلي توارق، vous êtes des Berbères. إمازيغن، إمازيغن les Berbères، توارق. إمازيغن حريا. كو دايرين حالة مع المالي. Je connais l'histoire. Je connais l'histoire. C'est un peu plus libre, التوارق. تحبي ياون، تحبي ياون. تحبي ياون توارق. Je vais rajouter une photo de femme. درت غير الرجال. دوك نزيد وحدة تاع نساء. Festival. ايه، دوك ندير لك la fiche، هذاك ماشي مشكل، ما تخافش. Partager برك في la communauté تاعك، ها، باش يجوني توارق، باش نلقى لك وحده ترقيه تحب توارق. ابعث لي، ابعث لي ليا، ما نعرفش نهضر التوارقيه. Eh, Kenza, tu as reçu. نوريلكم شوية le festival تاع سيبيبا. Je vais aller vous lire une petite description تاع هذا le festival, très intéressant festival تاع، il va se tenir normalement في mois de juin. Mois de juin, mais بصح إلا لحقتو، إلا لحقتو حتى لجانيت. Sebiba désigne une célébration compétitive pratiquée par deux communautés de Djanet. Pratique. L'origine de cette fête est déterminée. On raconte que deux tribus du Tassili n'Ajjer mènent une guerre fratricide, mais se réconcilient en apprenant la victoire de Moïse sur les pharaons. C'est très, très ancestral. Culture ancestrale تاع توارق. C'est leur paix que célèbre cette fête. Le premier mois du calendrier lunaire musulman se déroule la Sebiba, qui dure 10 jours et est pratiquée par deux communautés de Djanet, les habitants de El Mihan et ceux de Zelouez, deux quartiers de Djanet. Voilà, ça c'est des images تاع Sebiba. كاين une autre, Kenza, tu peux changer. Je te laisse, c'est pas la peine de تقلب Kenza, parce que ça نقلك directement. Même هما ما يلبسوش هكا، يلبسوا هكا pour la Sebiba spécialement. عندهم des tenues تاع هاد le rituel، تاع هاد l'événement هدايا. Ils ont des tenues spéciales. Ça me fait plaisir de parler de la fête هذا, c'est l'occasion de parler de la fête هادية parce que elle est pas très connue et pourtant elle est très très ancienne, où elle représente bien la communauté Touareg في جانت، في الصحراء الجزائري. Donc c'est mixte, hein. Le Touareg, c'est une culture matrimoniale. نسا نتوما، لا لا، نسا يتزوجوا ولا رجال؟ كيفاش توارق يديروا؟ المرأة. Ouais. Ouais, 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 ouais. Anyway, كيفاش يديروا الزواج تماك توارق نتوما عندكم؟ ايه، كيفاش يتزوجوا النساء؟ كيفاش عندكم des traditions؟ واش من traditions عندكم نتوما؟ بصح est-ce que النساء يخيروا؟ كيفاش يديروا نتوما؟ Des classes كي شغل des castes. ايه، فهمتك. هيا خلاص، ما نعصبش عليك، خلاص. راني déjà زيرتك على سيبيبا هادي، كيفاش هادي تلقي ما تعرفش سيبيبا؟ Bon، شحال في عمرك؟ ان شاء الله. Mais c'est difficile, c'est difficile de rentrer هذيك la région en Algérie. ماشي من ولا يروح تماك، c'est compliqué. شحال l'âge حبيت؟ شحال في عمرك انت déjà؟ شحال في عمرك؟ OK، شحال، وين تسكن؟ تسكن في Paris؟ Lyon. OK. واصلك من Niger. Touareg du Niger. Touareg du Niger. Non, شكون هو يضحك عليك؟ Non, non, ما يخلوهش les modérateurs, impossible. علاش كاين توارق تماك؟ طلعوا توارق، تهضروا توارقي. Normalement la communauté تاعك تشوف كي راك طلعت live يجوا عندك. 130، عندك 130K. Bah، عندك بزاف ملي عندك ال compte هدايا. Ok. شحال، jamais marié ولا divorcé؟ ما عندكش des enfants، tu veux des enfants؟ قريت الجامعة؟ واش تخدم en France؟ C'est quoi ton métier? Tu es plus menuisier que boulanger ولا؟ Et actuellement, tu fais quoi? Boulanger. شحال la taille؟ طول. Ok, عندك les papiers en France؟ لازم تجي وحدة، تلقى وحدة في Lyon. En France. Mais انت ما تروحش من تماك، انت تقعد تماك، انت ما تزغدش من تم. ايه، كاع هكذاك. حتى دوكا برك كي ولات les papiers قالك انا نجي. كي ولات من l'Afrique كاع يديك لفرنسا يقول لك انا نجي. بكري كان الرجال يدو، انا هكا نعرف. لا لا. ما تقدرش والله، صح. بصح انايا c'est un mythe ولا قالوا لي les femmes توارق، قال لك les femmes توارق هما يخطبوا، يخطبوا، يروحوا يتزوجوا، يخيروا الرجال. بصح هكا من بكري، ماشي زعما قال moderne تاع فرنسا، بكري هكا la culture توارق. لا لا. ايه. Ok, ok. Alors قلت لي tu es pas mobile، ساكن وحدك ياك؟ La famille تاعك en Niger ولا هنا؟ كاع هما en Niger. Ok. حبيت une femme qui travaille en France. راك درت لنا la photo، راني كبرتها باش تعاوش. الخيمة، خيمة. يا ودي انت تبان لي توارق moderne. توارق تاع ليون انتايا. نحكي culture تاع توارق، تاع توارق، vrai توارق. قبايل مازيغن كيما حنايا، c'est pour ça je me suis intéressée la culture تاعهم. ملاوح، ملاوح، معليش. دير la cam تاعك، دير. درت la cam قبيله؟ ايه درت، صح، درت. صح. انا حسبت لي نلقاك بالشاش هذاك تاع توارق. انا وعندي. عندي الشاش. داود، أنا وعندي الشاش. Bleu هذاك. Bleu roi هذاك، la couleur تاع النيلة. نيلي. Comme par hasard. Comme par hasard. Donc tu veux une femme ? إيه، شفت هاك داير الشاش. إيه، بصح ما عندكش الشاش، ما عندكش الشاش bleu. لازم يكون bleu نيلي، la couleur تاع النيلة. Parce que على بالك الحكاية la couleur تاع النيلة وشنو؟ على بالك علاش c'est bleu هكذا توارك؟ لا، لا، أنا شريتو في الصحراء، ما شريتوش هنايا. الشاش تاعي شراهو لي خويا، أنا jamais رحت الصحراء، شراهو لي خويا في الصحراء. Le bleu هذاك، le vrai, vrai, vrai شاش تاع توارق، il est bleu. لا، عبالك علاش il est bleu هكذاك؟ بكري، بكري. Le bleu هذاك كاين واحد la plante جاية في la frontière، في les tropiques، بين الصحراء و la zone tropicale تاع l'Afrique. المالي من تحت، وين كاين le climat tropical، وين كاين les forêts وكاين les singes et tout. كاين تماك une plante اسمها l'indigo. L'indigo هادي كانوا يستعملوها باش يديروا la couleur bleue. تما كاين بزاف، بزاف les vêtements traditionnels qui sont bleus بهذيك la couleur، parce que هذاك l'indigo كاين تماك في la zone tropicale. توارق، comme c'est un peuple qui voyage beaucoup، اللي جاب معاه هاد الحكايه تاع l'indigo. C'est pour ça, c'est le bleu indigo. Le bleu indigo تاع، en même temps il protège du soleil. يبرد. يبرد، ايه. ايه. Donc عنده حكاية هذاك ال bleu، ماشي برك هكاك bleu. Ça parle de la culture touareg. La culture touareg اللي عندها، c'est un peuple qui voyage beaucoup. ويجيب وين يروح بلاصة يجيب واش كاين مليح تماك يجيب. Donc ça، هذاك le شاش bleu, ça a une histoire. On considère، حنايا، on considère بلي توارق c'est un peuple berbère كيما حنايا، إمازيغن. إيه، تمازيغت، كاع تمازيغت. إيه، كي تروح، eh ben، كي تروح le nord تاع الجزائر، تلقى الشاوية، الشلحية، كاع c'est des berbères، mais مخالفين. تروح المروك، تلقى ناس الريف يهضروا الشلحية، كاع ناتيك عندهم un berbère، mais تفهم هكا كلمات، mais ما تفهمش كلش. كاع c'est des peuples berbères، كاع l'Afrique du Nord، كاع كاين هكا des régions، كاين يختلفوا هكا شوية، mais تلقى toujours une racine commune qui fait que c'est un peuple, c'est le même peuple qui s'est dispersé, qui a évolué au fil des civilisations, au fil des changements politiques et tout, mais qui reste un peuple, c'est les natifs, les indigènes تاع l'Afrique du Nord. C'est des Berbères. Non, je comprends pas. Hein ? الجمرة. نكون قاس. كيفاش تقولها بالعربية؟ باش تقولها بالقبايلية نتاعي؟ ماشي الجمرة. ايه؟ Ah, le flambeau, le flambeau. ايه، فهمتك. ما عرفتش اسمه هذاك. الحلفة، الحلفة، كنزة الحلفة. إيه، ما je connais pas واسمها هادية، ما عندهمش هذا. ايه. Tu allumes l'autre feu, mais je sais pas comment ça s'appelle. Je ne sais pas comment ça s'appelle l'action. À part tecɛel nnar, ou je ne sais pas. Dqiqa. Allô? Oui. Je les ai déclarés. J'ai eu un cours lundi, je l'ai déclaré, c'est sûr. Oui. Ah oui, ah oui, cette semaine, oui, je suis pas allée, oui. J'ai essayé de les appeler, mais j'ai pas réussi à les avoir. J'ai eu, bah, bref, moi j'ai essayé de l'appeler sur WhatsApp parce que j'ai échangé avec elle sur WhatsApp. J'ai essayé de l'appeler, j'ai son appel, si vous voulez, je peux vous envoyer. J'ai pas réussi à les avoir. Oui, oui, c'est vrai, j'ai pas envoyé, ouais. Ouais, je suis désolée, mais j'ai essayé de l'appeler, c'est sûr. Je peux vous envoyer la capture d'écran, mais vous voulez que je l'appelle ? Oui, je vais l'appeler, pas de souci. Oui, oui. Ben, oui, j'ai fait un cours, pas lundi là, mais lundi d'avant, j'avais fait un cours, oui. Oui, oui, j'ai fait un cours la semaine dernière. Oui, toujours, je fais toujours. Oui, oui, je suis partie. Cette semaine, j'ai essayé de l'appeler parce qu'en fait, cette semaine, en fait, les deux dernières semaines, pour le collège, c'est la fin des notes. Du coup, les enfants, ils sont un peu moins motivés. Donc, je savais pas pour Camille. Je l'ai appelée justement pour ça. Oui, une seconde. D'accord. C'est quand le brevet ? D'accord, ok. Ah d'accord, ok. Bah écoutez, j'y retourne. Ok, très bien. Vous voulez que je l'appelle là tout de suite ? Je peux l'appeler en fin de journée ? Il est déjà fin de journée, vers 18 heures. Très bien, oui, je vais la rappeler, pas de souci. Merci à vous, au revoir. Au revoir. Oui, aql-i, aql-i a Daoud. Daoud, d acu-t l'exemple-agi? Wacu d l'exemple i ɛṭiḍ-iyi تاع الحطبة? Pourquoi celui-là? Pourquoi? Mi ak-yeqqar asɣar ad tceɛleḍ yes times, c'est-à-dire am akken ad trefdeḍ times seg umkan, ad tt-tawiḍ s amkan nniḍen, s usɣar. Amek i teqqarem l'action-agi? C'est une action inimaginable. Jamais ur tettxedmeḍ. SFO. Ah oui, lehna. Je pense que c'est SFO, hein. SFO. Ouais. Ouais, je comprends. Je comprends. De toute façon, vous êtes les bienvenus معانا les Touareg. خلاص، نكملوا لك la fiche تاعك. Sportif, fumeur, buveur, شمة. احكي. Sportif. Dawed, aql-i akked-k, راني معاك. Sport? Neɣ mačči sport? La cigarette, la cigarette. Tissit, tissit, ccrab, ccrab. Kifac ccrab? Même pas un petit verre هنايا في فرنسا. هيا قلنا الصح. Ok, ça marche. Islam, Muslim. D'origine muslim. Oui, دوكا كيفاش وليت؟ على هيا، ok. Pratique. أيا راح. Donc non pratiquant, إمالا كي صارت في les origines. ماشي kabyle، ماشي شاوي. استنى تشوف، استنى ندير لك، أيا. ندير لك ترقي، ما عنديش في la liste ترقي. ندير ترقي، معليش، نزيدها après. ترقي. ترقي du Niger. ماشي même pas ترقي algérien. ترقي du Niger. Ok. Femme. Alors, خلاص، كملنا مع ال profil تاعك، نشوفوا ال profil recherché. ياك داود؟ روح، دوكا كملنا مع ال profil تاعك، نشوفوا ال profil recherché. Alors, tu recherches une femme قارية ولا ماشي قارية، c'est pas un problème، ياك؟ مسلمة ولا ماشي مسلمة؟ Pas un problème. L'âge. دوك تبدا تقول لي normal، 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 نقول لك حبس. شنو هادي؟ يا tout est normal. انت تدخلها الدين، تسمى لازم تكون مسلمة. تعشوا في المشاكل après، تقول لها علاش ما تدخليش الدين، تقول لك انا ما ندخلش، تولي في مشاكل. ديها مسلمة مع الاول وخلاص. يستيبت، يستبيت، يستبيت أفاري. شحال l'âge توالي داود؟ شحال l'âge؟ 40، ماشي زوينة تسمى 40. ما تقولش مرا 40 ماشي زوينة. اه، مليح. Donc entre 26، انت شحال في عمرك؟ انت في عمرك 30 ans. ندير entre 26 et 29، هكا، entre 25 et 29. En France, tu veux qu'elle soit en France ولا تجيبها من النيجر ولا من الجزائر؟ من الجزائر، كان نوري لك وحدة جزائرية. Non, non. En France، لازم تكون en France. Ok. حجاب، حجاب. واش حجاب؟ Normal, ok. الدين، قلت لي même si تكون non pratiquante, ça te dérange pas. ما تصلي ما تصوم والو. C'est pas grave. Donc sport, sportif. تحب وحدة sportive. C'est important pour toi le sport. Non. لازم تكون jamais تزوجت. Tu n'acceptes pas une femme divorcée. Ça marche. On match. خلاص، كملنا la fiche تاعك. On va essayer de te matcher. نشوفوا. Jamais on a proposé البنات واحد ترقي. نسيو نشوفوا واش يقولوا لنا. كاين la majorité يقولوا لازم لي قبايلي، بصح كاين وحده تقول لي je m'en fous. Donc راجل مليح. T'as pas compris le principe، داود. كيفاش هادي t'as pas compris le principe؟ On a un outil qu'on a créé ب l'intelligence artificielle. C'est une espèce de base de données. فيها كاع هاد les questions que je t'ai posées, je les pose à tout le monde et aux filles aussi. Quand je te dis profil تاعك et profil recherché, profil تاعك, quand ton profil match avec le profil recherché de quelqu'un d'autre, je vous mets en contact. T'as compris ? C'est pas moi dans mon cerveau, j'ai un ordinateur à côté qui fait ça. Donc c'est pour ça qu'il faut pas que tu bouges. Parce qu'à n'importe quel instant, je peux trouver quelqu'un et je vais te contacter par message. بصح نتا عندك 130K. Quand tu vois Lamia femme berbère, tu réponds. Et normal. وشنو هاد les fêtes هادوما؟ Non, je fais pas de match. معاك انت je peux faire un match éventuellement. كاش نهار نديرو match انا وياك. Oh non, انا خاطيني. Je sais pas comment ça fonctionne. انا حبيت برك la communauté توارق. Moi, ماذا بيا يجوا عندي la communauté توارق. والله. ايه non, انا خاطيني les matchs، ما نعرفش الغاشي، j'aime pas، ما نخلطش بزاف. بصح la communauté توارق قلت لك انا ça m'intéresse, j'aime bien, c'est une communauté qui m'intéresse. هادو les fêtes اللي راك ديرهم، ماشي انت تغني ولا انت؟ ماشي انت. شكون هاد ال chanteur هذاك درت له 100 photo؟ كادير. تعرفوا انت هاد الكادير هدايا؟ صاحبك؟ OK. هيا مليح. بعته لنا كاش مزوج، هو مزوج. خلاص. OK. هيا تا كيصوب مصطفى، تا كيصوب مصطفى، ايو. Ah, je connais pas, je connais pas Paris. انا نعرف غير la Tour Eiffel, Notre-Dame. ديما يجي غادي Cabaret Sauvage. Ah ouais, OK. قبايل حاكمين هذا Cabaret Sauvage. Je connais pas, انا راني نسقسي، انا je connais pas Paris, je connais pas le milieu هدايا كاع été. Oui, oui, OK, ça marche. استنى دقيقة، je vais écouter برك un audio. Je te match. Non, Kenza. Kenza, tu veux pas monter ? Bon, ok, je mets ma musique toute seule. Ma chérie, أنا Parce que عندنا un rituel, Daoud. Chaque fois qu'on lance un match, لازم نلانسيو une musique. Ah, استنى، بعث لي، donne-moi un titre, donne-moi un titre. تيناريوين، عبالك في الجزائر عندنا تيناريوين. تيناريوان. Tu connais تيناريوان؟ كاين une chanson. Ça veut dire quoi تيناريوان en vrai? كاين un groupe تيناريوان ولا كاين بزاف les groupes واسمهم تيناريوان؟ اه، OK. لازم تعطيلي un titre وين يقولوا وين راه المكتوب. ما كاش. بتترقيت. ايه، بتترقيت. هادي هي la chanson اللي نديرهم انايا كي ندير الماتش. هذا واش معناتها؟ وين راه مكتوبي؟ وين نلقاه؟ اروح ترهاني تقلع. ترهانين تقلع. OK, ça marche. استنى، راني لقيت وحده تاع صاحبك هدايا. Kadir. As-nazem lqaɛa, di talhanin tegla. Mais c'est du tergi, tergi. Terhanin tegla. Stella Goumari, Lalla Mimuna. C'est bien, hein, c'est bien, hein. Il joue bien de la guitare, هاد السيد. J'ai rien compris, فهمني. J'ai rien compris. اها، الروح ديالك، الروح ديالي. اه. C'est l'âme d'une personne, c'est ça ? Ok. D'accord. Oui ? Oui, oui. C'est quoi tegla ? Tegla, ça veut dire quoi ? D'accord, ok. يخربق وصافي، انت تقدر تقول لنا n'importe quoi، نقولوا لك ايه. ما على بالناش. J'espère que tu dis là, bah, que راك مطادويها بيها، parce que حنا on peut pas contredire. Oui, c'est une chanson d'amour, tergi. Allez. Mais oui, كاين في الجزائر، Tinariwen-agi ttasen-d Lezzayer, Alger, xedmen les concerts à Alger. Tinariwen, ماشي Kadir, Kadir jamais كي كنت أنا في Alger, mais شفا Tinariwen، شفيت لهم داروا des spectacles à Alger. عشاقة. ايه، ok، ok. Groupe Tinariwen, groupe كاين بزاف، كاين نساء معاهم Tinariwen, non ? Merci Stella. D'accord. ايه، فهمت، قديم، c'est vrai، قديم. كاين هذاك ال chanteur الترقي، ما ماتشيتك ما كانش، pour l'instant. ما كاش في la base de données تاعنا، بصح راك هنا في la base de données، كي تطلع وحده نحكي، نهضر لها عليك. مرحبا بك معنا داود، tu es la bienvenue، و la communauté تاعك كاع توارق، قول لهم يجوا عندنا، مرحبا بهم. استنى ندير لك follow، ندير لك follow، استنى تشوف. راني درت لك follow. كي نشوفك داير live نجي عندك، نجي عندك. Mais بصح est-ce que توارق يقبلوني؟ ما فهمتش الدرقية. أي، OK, très bien. OK. كيفاش يقولوا صافي؟ صافي، tous les Marocains يقولوا صافي. تو، c'est bien زعما. واش عندكم نتوما؟ واش عندكم؟ عندكم غير، واش عندكم la langue في النيجر؟ ايه، OK، OK. ترقي، oui، ترقي c'est des Berbères. توارق c'est des Berbères. كيفاه؟ تماجغ. بصح la communauté تاعكم c'est la communauté توارق، non؟ ايه، انتم. ما فهمت حتى وحده. تماجغ تاع الجزائر، تاع الجزائر، تاع تامنراست وجانيت وأدرار. OK. تماشق. OK، OK، OK. تماشق بالعيد de Montréal، يقول لك تماشق. مليح، مليح. شكرا، شكرا داود على le partage، c'est intéressant. كي نلقى لك مراني نبعث لك message. OK. Tanemmirt-ik، tanemmirt-ik. Tanemmirt, صحيت. صحيت. عمارة. Azul fell-ak a Ɛmara. Ɛmara, zgel i d-hedreɣ, zwareɣ-k-id avant Daoud dagi. Tḥemmleḍ? C'est bien, c'est bien, mi tḥemmleḍ ihi. Nekk i ḥemmleɣ ma yi-d-tebɛem. Ula nekk i ḥemmleɣ ma yi-d-tebɛem. Aya bien ihi. Am ṛṛeḥma. Tesɛiḍ la fiche ɣur-i neɣ ulac? C'est la première fois d'aller. Merci Stella. Tu m'as saucé, Stella. C'est bien. C'est la première fois d'aller Tergin. Amaceq, taydi-nni mačči di Tergin. Iceggeɛ-iyi-d en privé. Ak-iqqar lamia bɣiɣ ad d-aliɣ, mi ugadeɣ Leqbayel i tessufɣeḍ. Ah, sali-d a weddi ccek yaɣen. Ah, sali-d ɣur-neɣ ccek yaɣen, ulac. Ak-iqqar bɣiɣ, ugadeɣ nekkini mačči d aqbayli. Ah, sali-d. Wallah, wallah. Ça fait plaisir. Nekk walaɣ belli yesɛa la communauté meqqret n Twarga. J'ai pas vu, mais ça répondait. Répondit yekteb-iyi-d kan le message. Nniɣ-as, ak-iqqar nekk di Terga ugadeɣ. Nniɣ-as, ma kac menha, ali-d ar ɣur-neɣ. Alors, Axel, neẓra ismawen akk yergazen-agi akk i d-yettceggiɛen les annonces di privé, nniɣ-awen, je prends pas les annonces en privé, à part les filles. Parce que j'ai déjà beaucoup de profils à matcher. Les profils-nni à matcher ulin-d ar dagi, seknen-d udem-nsen, ils se sont donné la peine. Donc, keččini i d-iceggɛen teffreḍ di tilifun akka i d-tceggiɛeḍ akkagi? Non. Amek? Amek duka kana? Duka kana. Acu-t yisem-agi? Ɛmer, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Kečči daɣen, neɣ ala? Ah, ok, ça marche. Maɛlic, Ɛmer, maɛlic. Sɛiɣ les Canadiens dagi, ṣḥab Marikan, Canada, l'Angleterre, llan akk leǧnas, Leqbayel anda ma llan aql-aɣ dagi. Ma twejdeḍ, ruḥ-d, ma twejdeḍ, ruḥ-d. Ceggeɛ-iyi-d, ceggeɛ-iyi-d imeddukal-ik dinna di Kanada i yebɣan ad zewǧen, ceggeɛ-iten-id. Tulawin, tulawin daɣen. Xuṣṣent tlawin, ceggeɛ-d tulawin. Ah. Nekkni aql-aɣ di Fransa, ḥwaǧen akk Leqbayel anda ma llan, ḥwaǧen. Yelha. C'est possible. Duka kan. Farid, a Farid, tuɣaleḍ-d. Acu, Farid, d acu? Ça va? Qqim, ur k-nniɣ ara ruḥ. Qqim, qqim, qqim kul ass. Ur txeddmeɣ ara kan l'affiche teswiɛt-agi, mazal-aɣ nehlek. Ah, wa, ilaq ad nwali belli dayen, tu es concentré. Amek iḍelli truḥeḍ txedmeḍ l'annonce, nekkini ur bɣiɣ ara, mačči d ur bɣiɣ ara, bɣiɣ kan ad k-ǧǧeɣ ad teqqimeḍ à l'aise, tiliḍ à l'aise, xdem akk les annonces, akk les lives, ruḥ nadi, ma tufiḍ, tant mieux, ur d-tufiḍ ara uɣal-d après, mi tfukeḍ, ilaq ma d-uɣaleḍ ar ɣur-i, ça y est, c'est fini. Bon, ass-agi Msṭafa ulac-it, ilaq ad nerǧu Msṭafa bac ad nexdem la grâce. Ndisidi ad nexdem une grâce présidentielle akk widak i d-neṭṭef, mais mačči tout de suite. Tant que mazal-ik ad tettmenṭareḍ, ur yettɛedday ara zzɛef-nni. Ah, aql-ik dagi, Msṭafa. Aya, anwa-as weḥd-i lliɣ. Tṛuḥem akk. Nniɣ-d a targi-agi, ad tesmeḥsisem. Teqqarem atan ad heddrent ad d-targi ur nessin ara, neɣ amek? Sfehmet-iyi-d ayɣer akka i ulac-iken akk. Ihi, a Farid, qqim, ɛass-d, qqim tranquille, akk walaɣ ma tzemreḍ ad teqqimeḍ tranquille. Ma tzemreḍ ad teṭṭfeḍ iman-ik tranquille, ur zmireɣ ara ad k-d-présentiɣ tameṭṭut. Amek a Duka kan? Duka kan. Ça va? Bien. Duka kan, ur testufaḍ ara kan, ruḥ ad uɣal-d ma testufuḍ, s'il te plaît. Ṣaḥḥit. Farid, kif kif, Farid. Qqim-d akked-neɣ, qqim tranquille. Aruḥ a Farid, tanemmirt-ik. Ṣaḥḥit. Ruḥ a Ɛmer tura, ini-d. Ini-d amek i tettwaliḍ akka, parce que wacu, Ɛmer, aql-ik akked-neɣ neɣ? Ak ṣubbeɣ, ma d kečč. Naṣer, tuliḍ tṣubbeḍ, a Naṣer, uɣal-d. Ɛeṭṭleɣ avec, alors, tidak i d-ittcekkɛen, tiqcicin i d-icekkɛen di le privé, je vais prendre un moment, je vais vous faire des fiches. Tac, tac, tac. Ad wen-d-xedmeɣ lmusiqa en attendant. Ok, bon, tu as raison, Mustapha. Je vais fermer, ad ɣelqeɣ live, ad wen-d-iniɣ timlilit tameddit, ncallah, neɣ azekka. Ça dépend. Merci les modérateurs i d-yefkan cwiya n lweqt ass-agi. Ɣilas, tanemmirt-ik, Ɛziz, Tiziri, Ɣaniya, tanemmirt-im, Camélia, Mima, j'ai vu ton annonce a Mima, xedmeɣ l'affiche. Anta nniḍen i d-iceggɛen l'annonce? Tak, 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 c'est tout. Wayen i d-walaɣ. Lḥaṣul, ad wen-d-iniɣ timlilit tameddit. Tanemmirt. Salut. Neɣ azekka, tezmer lḥal azekka. Merci, au revoir. Oh, ça me fait bizarre, je suis toute seule là.